Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geugeuntot lam ujeuen. Teuka teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagèe baneng, tatot iku baru meujunggok ulèe. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qauluhu durrah la yumkinu an tushtara minal amwali bil kasrah. Fal Qur'anul Karimun hidayatul ghurrah, mau'izatan muwafarah liman kana yarjullaha wal akhirah. Salatuhu ta'ala wa salamuhu ala dhi khisalil atirah wa ala alihi wa sahbihil bararah. Wa qala ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman walamma kasyafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrim massah. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka faftah qulubahum wa sam'ahum wa absarahum wahdihim ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Segenap barisan lapisan puja dan puji senantiasa geutanyoe memuji Allah Zul Jalali wal Ikram, nyang mana Allah nibak detik-detik nyang sangat mulia nyoe mantong geubri keuseumpatan udeb bagi geutanyoe, nyang mana syedara geutanyoe kadang ka neuwoe bak Allah, geutanyoe mantong geubri keuseumpatan udeb jeuet tameujak-jak, tameuduek-duek bak teumpat nyang hana hijab daripada angén malam. Seiring pula ma'assalam, rahmat ma'assalam, saban sabe geutanyoe meulakée bak Allah, seulama angén mantong dipot, seulama laôt mantong meugeulumbang, seulama buleuen dan bintang mantong meucahya. Tameulakée bak Allah beugeupeutroh keupada sidroe peumuda padang pasir, peumimpin padang sahara, Habibullah digelar oleh Allah Al-Amin, julukan orang-orang Mekkah. Al-Quran berjalan, julukan istri Aisyah. Dengan lahé Rasulullah ka geuangkat harkat martabat manusia, terutama ureueng inong. Nyang ka jeuet beu le tameuseulaweuet keu Nabi, hai mak. Ka deungoe nyan? Siuroe simalam padub goe meuseulaweuet, sikureueng-kureueng that. Bèk lé nan jak beuet wana lé. Lam siuroe simalam sikureueng-kureueng meuseulaweuet padub goe? 10. Pat-pat 10, seumbahyang leuhô, tahiyat awai, tahiyat akhé dua goe. Seumbahyang isya, tahiyat awai, tahiyat akhé dua goe. Seumbahyang suboh, tahiyat awai dan tahiyat, pane na tahiyat awai seumbahyang suboh? Bak kunut hai jupong dua. Jumlah 10. Nyang keujeuet ulama-ulama tarekat Haddad, ulama-ulama tarekat Syatariah, 'oh geujak meudoa rata gampông, lheueh kheun astaghfirullah, jak jok ie. Na pasukan tupée, na ie. Keujeuet watée tajak meudoa bak Samadiyah, 10 goe geukheun seulaweuet. Pat geucok cuntoh peue bak duek bak warong kupi sira jeuet ulée karéng kon. Siuroe simalam sikureueng-kureueng meuseulaweuet 10 goe. Nyang keujeuet beu le neuseulaweuet. Pulo Duri inong nyang beujai jum Seulaweuet hana peue-peue jih, hana payah bèk ya keu parehan, hana peue-peue. Nyoe troh keunoe tapeuduek boleh tiga. Hana peue. Seiring pula rahmat ma'assalam senantiasa kita persembahkan, bahkan kita alamatkan kepada permaisuri-permaisuri Nabi yang tercinta, yang mati-matian bak geupeudong agama Allah. Salah sidroe mantong bèk tapeugah le that, takot hana teumé woe. Karena le peurumoh Nabi mak. Leubeh lhèe, leubeh peuet. Tapi walaupun leubeh daripada peuet, lagèe sidroe, itanyoe sidroe lagèe 10. Pintoe-pintoe rumoh dulu. Sigoe-goe beulangong ipo u luwa. Sigoe-goe tutôp bu, tutôp kanot. Tutôp kanot ikheun bak kanot, "Kanot, ada apa kak tutôp? Ilôn ka cuheng bak idong, ilôn leubo," gata. Pakon tameulhô geutanyoe reuloh gob. Tapi peurumoh Nabi hana, walaupun le lagèe sidroe. Salah sidroe mantong tapeugah keuleubehan Siti Khadijah binti Khuwailid. Khadijah sidroe ureueng Kolom Rat. Na muphom Kolom Rat? Payah tapeugah abang ureueng kota. Kolom Rat nyan ureueng kaya. Dumna kaya Khadijah, 2/3 nanggroe Meukah milék Khadijah. Cukup luwah 2/3 nyan. Tapi lheueh geumeukawen lé Rasulullah, ubena harta Khadijah geusumbangkan di jalan Allah. Dalam riwayat mencatat, cuma saboh bajèe tinggai nyang geusôk bak badan. Maka Khadijah na peureunah geupuasa meuuroe-uroe hana bu i rumoh. Aneuk geuh Siti Fatimah mantong ubeuet watèe imumom bak mak, jimeususu bak ureueng chik, kon ié susu iteubiet darah. Pakon? Karena dalam tuboh Khadijah hana makanan. Bak saboh uroe, Rasulullah neuwoe jak dakwah. Watèe geuwoe dakwah Rasulullah, geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Khadijah jalam geubeudôh, bèk teubayang rumoh buton Nabi kon, peuleupeuk keureuma. Bubong peuleupeuk keureuma. Man payah tapeugah bak ureueng droen hantom neujak u Arab. Ilôn ka peugoe reuncana meusigoe dan trok. Jadi watèe geutamong Rasulullah, Khadijah geubeudôh. Geukheun lé Rasulullah, "Khadijah, hana payah beudôh, duek aju." Geucok Fatimah nyang mantong ubeuet geupeuéh dalam kama. Karena Nabi terlalu lelah geuéh dalam lumueng Khadijah. Watèe geuéh dalam lumueng Khadijah, Nabi geutanyoe teungeut. Watèe teungeut geukalon geupeurhatikan lé Khadijah. Watèe geupeurhatikan lé Khadijah, ro ié mata Khadijah. Watèe ro ié mata, ro ateueh pipi Nabi nyang mulia di kala itu. Seuhingga teukeujot Nabi. Geukheun lé Nabi, "Ya Khadijah, pakon gata tamoe? Mengapa kamu mu, pakon kamoe? Peue hana seunang lôn meukawen ngon gata?" Geujaweueb lé Rasul bak watèe nyan, geujaweueb lé Khadijah bak watèe nyan, "Ya Rasul, kon han seunang lôn meukawen ngon droen, kon han seunang geupeuhabéh harta lé droen, tapi lôn hana lé harta, seudangkan agama masih sangat panjang peujuangannya. Teuma lôn peusan bak droen Rasul, meunyoe teukeudi lôn meuninggai, lôn wafeuet, andai kata watèe neujak seubar agama lam saboh krueng hana jaloe, lam saboh krueng hana tutue, lôn bi idin neukueh kuburan lôn, neucok tuleueng lôn neupeugöt keu jaloe ataupun tutue." Begitulah perjuangan Khadijah. Óh watèe karab wafeuet Khadijah geukheun bak aneuk Fatimah, "Fatimah, tapeugah bak ayah ka lakèe suruban keu lôn siôn." Suruban nyang peureunah geucok wahyu di Gua Hira. Geutanyong lé aneuk geuh Fatimah, "Pakon mak suruban narin lakèe bak ayah?" "Kareuna lôn yö keu azeub kubu. Jadi geupeugaphan lôn ngon suruban supaya bèk geutanyong lé malaikat." Geudeungoe lé Rasulullah bak watèe nyan, "Wahai Khadijah, gata bèk susah-susah kareuna syeuruga ka geukeubah keudroe." Óh watèe wafeuet Khadijah, geupeutreun limong ôn gaphan dalam syeuruga lé Jibril. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasul, nyoe pat limong ôn gaphan geujok lé Allah. Nyang peurtama keu droen, nyang keudua keu Siti Khadijah, nyang keulhèe keu Saidina Ali, Nyang keupeuet keu Saidina Fatimah. Nyang keulimong Saidina Husein. Dudoe geuiem Jibril dan geuklik Jibril. Geutanyong lé Nabi, "Pakon taklik? Siôn teuk keu cucoe droen Saidina Husein hana, Saidina Hasan ka na, Saidina Husein hana." Geutanyong lé Nabi, "Pakon keu Saidina Husein hana?" "Karena Saidina Husein maté dalam prang, syahid. Ureuëng syahid hana teumanoe, hana peukafan, maka hana geupeutreun lah dalam syeuruga kafan." Óh watée Khadijah ka wafeuet, Nabi geuduek bak binéh kubu geukheun, "Wahai Khadijah, gata ka meundahului ulôn tuan, gata ka tawoe bak Allah. Yoh beureukan gob irom lôn ngon ék unta gata nyang peugleh bak muka lôn. Beureukan watée gob jirom lôn ngon aneuëk batée meudarah gaki gata nyang peugleh darah lôn. Watée gob beunci keu lôn, gata nyang sayang keu lôn. Uroe nyoe gata ka tawoe bak Allah. Soe kheueh nyang akan tulông lôn watée jicaci lé kafé?" Bak watée nyan geubeudôh Saidina Ali, "Ya Rasul, lôn tukang tanggong, lôn tukang tulông. Sampai darah penghabisan lôn akan lôn tulông agama nyoe." Begitulah perjuangan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Maka keulebihan peurumoh Nabi hai mak, an deungoe lé goe. Keulebihan peurumoh Nabi, lheueh wafeuet Rasulullah hana geumeukawen lé ureuëng agam laén. Nyoe keulebihan peurumoh Nabi. Kon lagée geutanyoe. Lakoe beungoh meulinggai seupôt ka telepon laén. Peugah laju nyoe ata uroe nyan ka talanjut lom bak WA baroesa. Meulakoe ho ka lewat baroesa. Ladôm lakoe lam pangke gadôh peurumoh lagée éh lakoe. Nyang keujeuet abang-abang nyang reuncana meukawen ataupun reuncana tamah saboh teuk, nyoe lé droeneuh bék lagée éh. Jadi bék sampai gadôh peurumoh, cara jak na dua macam jih. Nyoe kupeugah undang-undang jak lé. Meunyoe tajak ngon peurumoh, peurumoh ikeue tanyoe likot. Meunyoe tajak ngon ulama, ngon abu-abu, abu likot tanyoe ikeue. Nyan undang-undang jak. Meunyoe tajak peurumoh likot lakoe ikeue hék tapeugah haba, ban tajak u likot, ban tajak u likot ka hana lé peurumoh, ka icok lé peurampok cu aneuk miet. Meunyoe ngon abu pakon tajak tanyoe ikeue. Ban tajak aju tanyoe ikeue, abu likot meuseu teungoh tajak-jak tanyoe ka meubloh barang beurharga. Takheun bak abu, "Abu, stop ilée." "Pakon?" "Ada barang berharga, lembu punya tai, ék leumo." Nyan bék tanyoe bék brok akai cit, bék kamoe bloh droe tadong ju sampéng bah abu-abu sigoe ngon lôn. Hanjeuet, dosa teuh. Nyan undang-undang jak. Tapeugah teuk uma peurumoh lôn teungku cukôp taát, beutôi peurumoh geutanyoe taát, i sampéng peurumoh geutanyoe taát. Tapeugah ureuëng peurumoh geutanyoe cukôp saleh, beutôi ureuëng i sampéng geutanyoe salah. Lagée ureuëng ba honda bak jalan, geupeuhu lampu sampéng, wie geukoh uneun ka meusaho lam geureubak jintôi gob. Macam lôn nyoe. Seiring pula kata-kata takzim penghormatan ulôn tuan nyoe lam dakwah. Poh 2 dakwah tu. Induek. Lô. Jadi, penghormatan ulôn tuan yang pertama sekali kepada Walid selaku gurée geutanyoe bersama. Selanjutnya kepada gurée geutanyoe bersama pimpinan balai pengajian nyoe. Selanjutnya kepada dewan-dewan guru, santriwan dan santriwatinya. Selanjutnya kepada Bapak Geuchik dan nyang meuikuti jih ngon kawöm dumna. Geutamong jurông nyoe geuteubiet jurông jih péng gabeh gaji gana. Di na gaji cit dua tali sép geucabli nyang sép geusira. Likot nibak nyan kepada teungku, kepada tuha peuet, teungku imum, teungku mukim, ureuëng nyang alim lagi bijaksana. Selanjutnya kepada seluruh perangkat-perangkat desanya dan pemuda-pemudanya dan kaum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir bak malam nyoe. Na nyang gohlom hormat. Sabab meunoe teuk watée hana tahormat, geuwoe dakwah agak peugah hampah dakwah utama keuhormatan. Jipée tahormat mandum moh. Sebenarnya malam nyoe kon dakwah. Malam nyoe tazkirah Islamiyah. Peuingat-ingat sabe-sabe keudroe-droe. Meunyoe tadakwah, peue tadakwah? Tieb-tieb thon mulod, tieb-tieb sabe-sabe dakwah, nyang hana jak beuet ureuëng göt cit. Nyang hana peugét mulod, jumoh-jumoh that cit. Ti ureuëng that sabe. Jadi hana payah tapeugah, teuma nyoe peuingat meupeungingat mantong masalah Islam. Dan bak ulôn tuan kira, malam nyoe lé geutanyoe, bèk lé ka siap nyoe. Malam nyoe geutanyoe taperingati Isra dan, ka siap. Peue jih Isra Mi'raj lé? Bèk ho nyang panggok-nanggok laju. Malam nyoe geutanyoe taperingati 17 Agus. Keu jeuet 17 Agustus. Maulid Nabi. Malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Meunyoe tapeugah ceurita Nabi malam nyoe paih that, kareuna pakon mantong Maulid. Tapi ulôn tuan malam nyoe tidak akan menceritakan tentang sejarah lahirnya Nabi. Kareuna ka le that ureuëng peugah-peugah dan le gurée-gurée dakwah nyang ka geupeugah. Tapi pada malam ini saya akan menceritakan inti daripada sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bèk lé, nyoe malam nyoe hana treb tapeugah haba, meuteungoh jeuem mantong kareuna tulu lam blang jai that. Jadi meunyoe teulat taéh takot ihambôi tulu padé singoh. Ha, tawoe ju eunteuk bagah lheueh bagah tawoe, man meunoe neupeuteun bèk-bèk saboh. Lôn ya teuh ka kupeuteun, ureuëng yue ma'ék peuteun bèk-bèk saboh ju. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada tanggai 12 Rabiul Awal, bak thon gajah, bertepatan dengan tahun 571 Masehi, dari seorang ibu yang bernama Aminah, dari seorang ayah yang bernama Abdullah. Lahé di saboh nanggroe nyang ka masyhur di kalangan geutanyoe bersama, yaitu Mekkah. Watée tapeugah keu Mekkah, teubayang dalam pikeran geutanyoe keu Mekkah tempo dulu. Watée tapeugah keu tempo dulu, teulintas dalam pikeran geutanyoe keu saboh zameun deungon zameun jahiliyah. Antara jahiliyah deungon Mekkah identik, tidak bisa dipisahkan. Jahé secara etimologinya adalah kebodohan, bodoh. Sedangkan jahiliyah ka geutama ya nisbah dan ta ziyadah meunyoe kamoe beuet. Artinya, orang-orang yang geubangsakan kepada kebodohan. Lagée lam bahasa Indonesia tamah aliranisme, lagée takheun-kheun Soehartoisme, Soekarnoisme. Soekarno bukan Soekarnoisme, Soekarnoisme bukan Soekarno. Sehingga pakon cit awaknyan geuaboh nan jahiliyah. Bék teubayang geukheun jahiliyah ureuëng hanjeuet muprang, nyoe kon. Karena awak jahiliyah, pencaturan politik jahiliyah mampu ék dipeutalo ureuëng Islam, sehingga ureuëng Islam le syahid lagée prang Badar dan prang Uhud. Meunyoe tiak peugah awak jahiliyah nyan awak hana jituoh ekonomi dagang, nyoe kon. Karena ekonomi awak jahiliyah mampu mendongkrak kabilah-kabilahnya, sehingga ekonomi jahiliyah antara Mekkah u nanggroe Syam, Mekkah Palestina. Pakon cit geuaboh nan jahiliyah? Jawabannya cuma satu, karena awaknyan hana jituri Allah, hana geuturi Rasul, maka geuboh nan jahiliyah. Meunyoe nyan definisi jahiliyah, takrif jahiliyah, tidak tertutup kemungkinan sampoe malam nyoe mantong na jahiliyah, jahiliyah modern. Andai kata lam saboh gampông hana geuturi Allah, nyan gampông nyan ka geumeusifeuet ngon sifeuet jahiliyah. Dalam pribadi-pribadi hana geuturi Allah, berarti pribadi nyan ka geumeupribadi ngon pribadi jahiliyah. Di teungoh-teungoh awak jahiliyah geupeulahé Rasulullah. "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja geupeulahé Rasulullah untuk memperbaiki akhlak manusia. Watée geuba Islam Nabi, Bermacam intimidasi dan spekulasi yang dilancarkan oleh orang-orang elit Mekah bak watée nyan. Tapi dengan berkat keutabahan dan istiqamah, agama Islam ka troh bansaboh sagoe lungkiek donya, bahkan ka troh u nanggroe Aceh Darussalam. Pakon lôn kheun nanggroe Aceh? Karena Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang meudaulat. Limong boh nanggroe di donya nyang super power, teumasuk nanggroe Aceh, yoh gohlom gabong droe ngon awak Indon. Awai Aceh nyoe nanggroe berdiri sendiri. Maka kaum muslimin nyang berbahagia, Rasulullah geuba Islam sampai ka troh uroe nyoe ka miyueb-miyueb sampoe Islam ka troh bak geutanyoe uroe nyoe. Islam uroe nyoe berada dalam keadaan hancur sehancur-hancurnya. Karena geutanyoe dalam perjuangan hai mak, khusus jih dalam beragama, tidak selalu dalam tanjakan. Na ék, na treun, na susah, na seunang, na bangkrut. Itu simbol daripada siang dan malam. Óh watée malam tasaba siat, tapreh iteubiet cahya bintang atau cahya buleuen, teuleubeh jiôh cahya mata uroe. Operator, efek bacut ka uet nyoe. Ian tajieb ilée ban dong. Sabab tajieb ju bahaya awak Aceh. Ikoh. Hai nyoe. Han teuji ikoh bak u. Ben pike hal laén, payah that hék that padong lôn leubeh. Jadi, watée taba Islam, hék that sampoe troh uroe nyoe di Aceh. Uroe nyoe di Aceh bermacam cara ka. Reuloh ureuëng uroe nyoe di Aceh dipeureuloh lé kafé. Ureuëng Aceh, bék tapeugah ureuëng laén, ureuëng Aceh mantong. Reuloh agama dua macam. Nyoe meunurot lôn. Nyang peurtama lipéh agama, nyang keudua péng tan. Teugeuduk langkéh hana unting nyoe ka reuloh. Igob iro péng, iro-iro péng keunoe dum, supaya tanyoe teungku nak tatem tamong agama awaknyan. Nyang bék tapeugah-peugah, kafé nyoe seunang geutanyoe kon. Ban pakon neujeuet peugah teungku bahwa kafé nyoe hana seunang kok sayang iku di Islam? Pane sayang, Allah Taala peugah lam Al-Qur'an, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi, hana seunang kafé Nasrani, seuhingga geutanyoe beutaikot awaknyan deungon cara isak péng. Nyoe ureuëng Aceh teungku. Kon han sép péng, han sép-sép. Meunyoe han sép mangat, taculok aju lagée taculok, apa kheun, boh nibai lam beurontok. Nyoe kon han sép-sép, hék that, balum bili bang. Tajok péng teungku meulasah tapajoh. Nyoe kon tapeugah. Ureuëng Aceh ban, lam bak trieng ipeuduek ibom jameun uroe jéh lôn teuingat watée nyan ibom péng grik lam bak trieng, geukoh bak trieng ureuëng awai ka piléh péng grik. Nyang ureuëng geutanyoe péng grik, baik buet péng nyan. Ôn sikureueng sa jameun. Nyan ban hayeue igob teungku. Maka uroe nyoe hana cara laén seulaén takarantinakan aneuëk lam dayah. Meunan uroe nyoe. Ka teungeut na goe, nyoe gohlom mulai dakwah. Udeb dalam donya nyoe hai mak meu'en-meu'en. Nyan beuneuyakin. Karena geutanyoe ngon kafé beda keuyakinan. Kadang han jeuet kheun kafé. Kadang han jeuet kheun kafé, non muslim. Tapi nyoe idrop takheun kafé. Kafé kheun, beuteuga ju kheun. Hana masalah nyan, beuipo ibabah kafé kheun. Cukup jai pahala geubi. Bék non muslim. Keupeue non muslim? Jadi awaknyan teungku uroe nyoe bermacam cara ipeuhanco geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe hana teupeue teungeut. Geutanyoe beuneuyakin beda itikeuet ngon kafé. Kafé, maté adalah akhir daripada kehidupan. Meunyoe sidroe kafé cukup kaya, watée maté kafé nyan berarti akhé daripada keukayaan. Meuseu kafé nyan sidroe ureuëng gasien, keumatian adalah akhir daripada peunderitaan. Meunyoe kafé nyan ureuëng meumasalah, maté adalah sesuatu keuhilangan daripada masalah, awaknyan hana lé masalah. Tapi ureuëng Islam kon meunan itikeuet. Keumatian adalah awal mulanya waktu nyang langgeng dan abadi. Apabila geutanyoe ka maté, inan phon barô mulai phon. Geupeugah, "Al-insanu kulluhum namun." Insan, tieb-tieb manusia teungeut, pajan barô jaga watée maté. Watée ka maté deuh, nyan barô jaga. Nyang keujeuet tanyoe walaupun duek-duek lagée nyoe, nyoe teungeut. Jadi memang meunoe dakwah lawét nyoe. Jadi barangkapat tadeungoe dakwah, ureuëng dakwah hana le, walaupun tapeugét komentar bibiraya ceurobong hana le dakwah. Memang ka lagée masa ka toe kiamat donya. Meuseu malam nyoe, meuseu tapeugah. Nyang jak-jak dakwah malam nyoe, nyoe awak jak beuet mandum, ha mungken jak dakwah. Meuseu teukeudi nyang jak-jak dakwah malam nyoe maté mandum meuseu. Tinggai lôn sidroe. Meuseu. Lhée uroe keumudian peugét-gét teuk dakwah, thon hana iplôh kareuna awak thon maté cit. Peugét lôn dakwah, peugét pengumuman-pengumuman keupada seluruh masyarakat jak deungoe dakwah malam nyoe pri. Nyan teungku hana soe jak. Teukeudi na neuk jak hai jak, ikheun jak tajak dakwah hana peue jak, rasa ka jak ka abéh meuninggai tu. Hana ureuëng jak dakwah. Na teumpat dakwah uroe nyoe payah tajok oleh-oleh watée woe. Na teungku kon daerah geutanyoe. Peugét lotre teungku, jok nomor lagée ureuëng cok sie mak meugang na, ureuëng cok sie keureubeuen, jok lotre nomor undian, toe-toe nyang roh nyang keuwoe anteuk watée woe jok. Jadi preh kon preh dakwah, preh na jih na sugot roh anteuk kép. Teuk roh peci saboh. Na lagée nyan teungku preh nyan. Nyoe ukeue tapeugét bék meunan lé, pucit gah saboh-saboh. Bak pintoe rot di tatu gah, soe-soe nyang teulat woe nyan tajok gah. Hai payah tapeugét lagée nyan, lagée bunoe geupeugét lé gurée geutanyoe lomba keu aneuëk-aneuëk geutanyoe. Geubi piala keu aneuëk geutanyoe nyan nak giat ibeulajar. Mandum geubi piala nyoe, man sidroe-droe hana sie nyang hana, nyang mungken hana tadong geutanyoe gohlom seb carông. Kadang ukeue akan carông. Geubi piala lé gurée geutanyoe. Nyoe untuk nak carông aneuëk geutanyoe, nyoe ukeue kudeungoe moto. Nyoe moto remot. Nyoe ukeue kupeugah bak, keuneuk peugah bak gurée, kuprogram ureuëng tuha ju waphai. Peugét lomba ureuëng tuha. Ureuëng tuha sabe-sabe tuha ju sifeuet 20. Nyang meunang teuk geureupuk cengek ju saboh umpang. Masalah lagée nyan, sabe-sabe keudroe-droe teuk. Sarimi ju inan, Alimi saboh-saboh. Sabab hana tema phai lé. Nyan lagée lagu gurée geutanyoe bunoe keunan. Teungku Imum John meulagu Nasab Nabi. Nyan wajéb nyan. Nyan sampai Adnan wajéb aphai lagée seumayang limong watée wajéb. Kon ék Abdul Muthalib. Bèk teuk meunoe, nan Nabi soe? Muhammad, Muhammad bin Abdullah, Abdullah Muthalib, Muthalib Hasyim. Hasyim bak ureuëng Aceh. Tak anco na ureuëng Aceh, meusunat Ismail, Mae, ureuëng Aceh. Ladôm ka meukarat, eh. Nyoe jeuet keu pak guru, Pak, eh. Hai ureuëng Aceh, si ureuëng singkat-singkat nan gob. Nan geugét deh Zakaria lagée nan Nabi, trok bak ureuëng Aceh Jack. Bang Jack ye. Lalu di ureuëng Cong hôi Bang Jack. Hanjeuet tanyoe meunan tingkat-tingkat nan Nabi, koh-koh nan Nabi bahaya. Nan geuh Muhammad, oh trok teuka nyoe Mat, nyak Mat. Nyang gawat lom meunoe, Mat Beng. Nah, toh beuntot geujeuet kameng. Nyan ureuëng Aceh ka meunan buet tu. Nyang keuneuk peugah ilôn, nyan bunoe wajéb nyang geukheun lagu bunoe nyan sampai Adnan wajéb in. Meunyoe hanjeuet teuk ék Adnan nyoe geuseupôt lam kubu. Man ék ukeue-ukeue nyan keudeh nyan ka peureulée jipayah. Geutanyoe teungku, lam donya nyoe teungeut. Nyoe malam nyoe walaupun udeb nyoe wét-wét teungeut nyoe. Pajan barô jaga watée maté. Nyoe jinoe teungeut. Ureuëng teungeut na dua versi. Watée geumeulumpoe, na meulumpoe mangat, na meulumpoe brok. Nyan ureuëng teungeut. Ureuëng meulumpoe mangat dalam teungeut cukôp seunang. Nyang hakikat gobnyan ureuëng gasien meusu, geumeulumpoe kaya. Lam lumpoe kôb seunang, ba geuh jaga keu ka gasien. Lagée sidroe ureuëng cukôp gasien. Dumna gasien ureuëng, gasien meuteng paneng. Hana honda, hana itangen. Cukôp brat gasien. Ukoran rumoh, geupeugét rumoh dari bak trieng. Ubong rumoh, keureutah plastik nyang taboh-boh bak bijéh nyang warna putéh nyan. Aleue teumpat éh bak trieng bulat-bulat. Bintéh rumoh, baliho caleg nyang hana lewat lé. Nyan éh geutanyoe watée geuéh lé ureuëng gasien nyan geumeulumpoe kaya. Watée geumeulumpoe kaya, di ureuëng gasien nyan, nyan iluweue ka puntông. Meunyoe gasien panyang iluweue, watée ka kaya ka puntông iluweue. Hot moto Avanza saboh, ureuëng ban-ban kaya. Woe beurangkapat woe watée peutamong ngon moto lam rumoh rhah ngon sanjo. Rumoh ubé raya. Lewat aneuëk muda bak jalan ikheun gét that raya rumoh abang nyan. Sang nyan 7 miliar péng geupeugét. Itanyoe jiék bahô, kok-kok jiék han itreun lé. Karena seunang that. Hai di geutanyoe ka meunan di mak. Meuseu teukeudi taneuk peugét rumoh ubé raya ka tatambak blang ka 2 meter. Ikheun lé gob gét that raya geutambak blang peue keuneuk peugét pabrik nyan. Peue peugét meuseujid. Itu lé aneuëk agam laén, pane meuseujid, pane pabrik, rumoh ha abang Himalaya jih nyan. Itanyoe ureuëng inong na cukéh-cukéh broh na sampéng aneuëk agam nyan. Langsong tawoe tapeugah bak lakoe, neupeugét-peugét ju rumoh, tak jai ka ureuëng tanyong. Lheueh tapeugét rumoh, nyan bagah-bagah tasie leumo tajak peuleumah rumoh teuh bak ureuëng gampông. Ubé na kama peuhah mandum pintoe silak geugorden na ieu dalam rumoh geutanyoe gob. Cukôp hayeue tanyoe. Sie leumo lom. Bak watée nyan geukheun lé ureuëng uma hayeue that rumoh nyan hana tuoh peugah tanyoe teureunang that-that. Na sidroe aneuëk muda, ikheun bak ngon, rumoh rayeuk-rayeuk, tapi lagée tong rumoh. Taneuk kheun rumoh raya lagée pabrik, han takheun rumoh na kama-kama, ikém galak udah. Nyan meunyoe deuh tadeungoe nyan aneuëk muda ikheun bak punyueng deuh, taingat lam até, "Ié aneuëk muda meumangan nyan peubuet rumoh droe. Tho jak undang jih keunoe." Beungéh teuh kareuna ka ikheun lé hana göt. Nyan itanyoe. Di aneuëk dara kaya ban-ban kaya, nyan ka sôk iluweue piyama jih. Lé nyan sôk iluweue nyan peue kheun iluweue anjing peue? Iluweue lenjing. Sôk iluweue nyan jak ngon Honda Vario barô. Meunyoe gob meunoe mé Honda, meunyoe jih kon meunan. Ôk meuhayak meutoh ayah lôn ban kaya. Nyan ban hayeue. Di ureuëng inong meunan cit meunyoe ban-ban kaya, nyan kacamata ka kacamata itam lagée ureuëng meulah. Bloe tah, tah Angie keunan, tah Angie, Angelina Sondakh, Sundak. Nyang keuh tah nyan bloe 25 juta yum nyan. Nyoe tijok dayong datueng nyan. Nyan ban hayeue di ureuëng di akoe kaya, watée geuduek bak trah rumoh nyan bak trah na AC. Igob biasa lam kama AC nyoe bak trah. Rukok lhée boh bungkôh, piep teuh nyang galak. Ikeue na moto lagak lhée boh. Lam beukasi, lam geurasi na moto mewah lhée boh. Seunang até. Teungoh geurasa-rasa seunang, nunggu preuk teukeujot geuh. Ban geu-eu ateueh ka deuh buleuen. Kareuna uboh rumoh teurepai. Ban geukeue bak rueng ka mantong bulat-bulat bak trieng. Geukalon u sampéng, ban geukalon mantong baliho caleg han lewat. Tinggai, oh, kumeulumpoe, kupike lôn biet-biet bunoe. Nyan ban teungku gara-gara tameulumpoe mangat ata siat. Nyang hakikat jih geutanyoe gasien. Seubalek jih meunan cit ureuëng kaya. Geumeulumpoe teungoh malam, jijak peurampok itimbak. Itimbak aneuëk, itimbak peurumoh, mandum itimbak. Tinggai gobnyan keudroe teuk. Watée icok beudé neuk peuduek bak ulée, ikheun, geukheun lé gobnyan bak peurampok, "Wahai peurampok hai, bék tapoh lôn. Harta lôn, moto tacok, rumoh tacok, nyang bék tapoh lôn. Ka tapoh aneuëk ngon peurumoh ka kheueh keudeh nyang bék lôn." Idôh lé peurampok, "Droeneuh kupoh, rumoh kucok." Kok ya, ya. Icok beudé peuduek aju bak ulée kheun satu, dua, tiga, puak! Nayon. Hai si meunan jih su beudé. Preuk jaga, keuban jaga, ka lumpoe, geumat-mat teuh dada, alhamdulillah, kon biet-biet. Nyan teungku, lumpoe lagak ngon lumpoe hana lagak, nyoe lam teungeut, tapi nyang asli jih nyang mudeb. Hana lagak, nyoe lam teungeut, tapi nyang asli jih nyang mudeb. Begitu juga geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe geutanyoe hanya meulumpoe, tajak-jak uroe nyoe lumpoe. Pajan barô jaga watée ka lam kubu. Untuk taantisipasi nyan, tajak jok aneuëk bak beuet, takarantinakan aneuëk bak dayah-dayah, supaya aneuëk geutanyoe nak na saldo uroe akhirat. Geutanyoe na péng, bék le that tajak peugöt rumoh, bék raya that, na dua boh kama mantong ka jeuet. Bék tapeugöt rumoh 12 boh kama. Keupeue jai that? Jak peugah teuh aneuëk lôn na lapan boh agam. Aneuëk agam hana payah kama uroe nyoe. Kareuna kon di rumoh iduek malam bak wifi. Sampoe poh 3 malam iduek idéh. Oh teungku, ka iwoe poh 5, poh 5 iwoe hana payah kama bak jalan teungeut. Na aneuëk inong, aneuëk inong hana peureulée rumoh geutanyoe, imé lakoe hai jak. Teukeudi rumoh geutanyoe lapan boh kama, na aneuëk inong rumoh hai tem duek, ikheun bak lakoe cut bang jak taminah. Jak peugöt rumoh-rumoh droe dilée keudeh, rumoh-rumoh triplek pih jeuet. Itaduek inoe rumoh ayah ngon rhom broh ka sép buet that jai rumoh. Ayah that teungku. Lheueh nyan lampu lom cukôp jai lampu pasang, buleuen phôn, buleuen keudua ka abéh maté dong ka lagée rumoh hantu. Meunyoe talôh ngon mikroskop na tapak geutanyoe nyang gohlom tabloh kama, meulinggai tanyoe mantong gohlom bloh. Na kama hana jitamong lé kama hantu nyang ban luwah peugöt rumoh. Hana payah raya-raya that di rumoh. Nyoe kupeugah bak droen mak. Ka teungeut nyoe. Bék nak preh lagu, hana lagu. Jadi, nyoe kupeugah bak droen mak, nyoe kusah bak deungoe lé ureuëng agam. Meuseu teukeudi le péng droen peugöt rumoh, meuseu. Dan teungoh-teungoh neupeugöt rumoh gohlom neuteumé woe, ka maté neumeuseu, ka neuwoe bak Allah. I lakoe geutanyoe gohlom trok 44 ka geukeureuléng laén geumeukawen. Watée geumeukawen ngon lawan geutanyoe geumeukawen, na sakét? Sakét, sakét that, lagée beusunat lagée tu. Nyoe sakét that. Adak meujeuet tapeugöt droe teuh keu burông dak jeukak peurumoh nyan. Hai tamita péng tapeugöt rumoh keu lawan teuh. Meudeh lakoe teuh bék geumeukawen ngon lawan geutanyoe, geumita ureuëng laén teuh. Nyan ban. Jadi bék raya that neupeugöt rumoh. Neupeugöt BO mantong laén neuseudeukah keu dayah mantong. Nyoe neueu dayah gurée geutanyoe. Balée saboh, nyan meunyoe ramé aneuëk miet payah duek bak renyun. Na paduek, lam lueng na ié ukeue, nyoe khueng geuat. Nyoe meunyoe na peuluasan dayah neutamah péng BBO sapo neubi keu gurée ya. Bék neupike meunoe nyan pane proyek gurée kon. Pane na teungku pane nyang geulantoe geupeudong pabrik padé. Kon nyan. Atau ureuëng Aceh meunoe. Ureuëng Aceh uroe nyoe asai na ijok bantuan keu dayah iboh keramik meuseu bak WC. Nyan ka geukheun ju, "Ah, teungku ka meudonya that, bak WC ka keramik." Geupike gobnyan WC taboh keramik nyan WC donya. Nyang WC akhirat kiban cit troh lam keureutah plastik, cakée kroh. Troh lam keureutah cakée kroh, pupo lam rumoh gob. Nyan nyang WC akhirat. Atau cok umpang pupuk, palét bak-bak keureundong, nyan geukheun WC akhirat, teuntang meunan ureuëng geutanyoe. Jameun nyoe masa darurat inoe, yoh gohlom MOU Helsinki ya jai. Beutôi teungku, han tajeuet teubiet teungoh-teungoh malam meuluwa poh 9 nyoe jileukat nyoe, poh 9 ka kosong ureuëng, han tajeuet jak nyan bak jalan ilak han tajeuet jak, takot tinggai nan bak KTP. Nyan watée teungoh malam, toh ék lam plastik. Bloe plastik meusikilo saboh kubah i rumoh. Watée teungoh-teungoh malam ka sakét, peukeue aju keureutah saboh peuhah toh aju. Watée lheueh tatoh han tajeuet pupo u luwa kareuna na awak nyoe takot keunoe ulée. Lhat bak bintéh. Iwoe aneuëk miet poh 9, iwoe beuet. Kan ka deuek aneuëk miet. Iwoe eu teuk imat. Ipike nyoe ruti bakar. Ma ruti bakar upi-upi pang beureutoh gantong pang watée. Bèe subhanal malikil ma'bud luar biasa. Hai beulaku boh keumudée tapi uroe. Nyoe nunggu. Lawét nyoe bèk lé tapeugah meunan. Sabab na seubahagian ureuëng meunoe kheun. Meunoe kheun lé ureuëng, "Abu lawét nyoe kok kaya-kaya ka, that meudonya ka Abu lawét nyoe. Abu Mudi that jai moto, Abu Paya Pasi meumiliar moto." Peue masalah teuma Abu nyan? Geubloe moto geujak seumeubeuet. U Banda Aceh jak seumeubeuet. Peue masalah teuma? Jinoe tajok moto keu Abu, thon 60 meuteue. Moto thon 60. Geujak seumeubeuet u Banda Aceh. Ban imeusu, pion imeusu. Lheueh nyan lom teumpat duek imutu, ubena mandum imutu, nyang hana imutu klakson lagèe saboh. Geuwoe Banda Aceh ka meulinggai. Jok ju keu ureueng nyang hana peue-peue jih nyan. Siat teuk ureueng nyan geujak ibadat. Itanyoe bah itangen-tangen brok mantong. Ijih kon kareuna le péng tanyoe Teungku muda nyan, tapi ureueng hana ibadat walaupun geumè tangen nyoe hana cit. Bèk pike droe nyoe kon hana keupah ho, kon. Uroe nyoe meunyoe kon bak dayah hana cara lé. Jameun uroe jih hai mak, laén deungoe mantong. Jameun uroe jih, jameun geupeugah lé nèk geutanyoe bèk jak sikula kalôk nyang puôb, keunan keu jameun. Pakon jeuet teualôb nyang puôb jameun nang keu bacé yue puôb. Keujeuet ureueng jameun deh kheun, kajak sikula kon kajak sikula, gadoh kajak lôk nyang puôb. Uroe nyoe bak rumoh sikula TK peugöt puôb. Yue lôb dak aneuk miet keunan sidroe-droe. Kan nyoe lé. Asai ka posé aneuk miet lôk nyang puôb. Jameun han tabi lôb, lawét jih peulôb. Beungoh, beungoh uroe nyoe. Na seunam pagi lom. Seunam pagi ka hayak-hayak punggong na. Nyang peureulèe taseunam kon aneuk miet TK, ibu guru. Aneuk miet TK putra cukôp hayeue-hayeue mantong, seuhat that, meureumatik dan tanyoe saura sangkana sangkeueung dum. Nyoe. Jameun uroe jih, jameun, lôn teuingat keu jameun uroe jih. Watèe nèk geutanyoe geujak geumeubeue, geujak peurabé leumo, geujak seutôt keu beue, meusu keudeh, keunan lam glé Tuhan nyan keunan geujak. Watèe geujak keudeh ka poh 5 Teungku ka grah geuh. Kareuna jameun gohlom na Tupperware. Peue cit jameun nyang na kaca raminet, hai taboh ié 2 kilo gon. Jak ju keudeh, troh keudeh, ka grah. Watèe ka grah, ka hana meupat jieb ié, nyang na lam tapak keu beue. Peugleh anoe bacut, peugleh broh-broh, pruet ju sigoe. Cukôp seuhat ju. Lawét nyoe ka isi ulang nyoe, isi ulang jih, limong umu 30 ka sakét ginjal. Jameun watèe tawoe sikula mungken nan rasa lé droe, kareuna ureueng daerah geutanyoe i sampéng rumoh na geupeulara leumo. I sampéng weue leumo na bak jambèe. Watèe tawoe sikula tanyoe lheueh tapajoh bu ka mantong deuk teuh. Tajak aju keunan bak bak jambèe, tacok reunong, tacôt boh jambèe. Pak tacôt, puk rhot laén leumo. Watèe rhot laén leumo hana arah-arah, sampôh-sampôh pajoh. Awai. Tajak bak mon, mon awai hana sanjoe, hana meunjeng, peue cit ukeue meuria lam mon. I dalam cebong, hana abi-abi i dalam. Tiga gam pajoh hana abi-abi i dalam. Cukôp seuhat sampoe uroe nyoe ék geupok padé ureueng. Dan peunyakét jameun hana le-le. Kon lagèe peunyakét lawét nyoe, jameun uroe jih peunyakét purèe karôm. Purèe nyan keumarom, maka jih geubri nan purèe karôm. Lheueh nyan kudere. Kudere nyan kudis berbaris lam kamus bahasa Aceh, berarti meure duek, maka kheun teuk kudere. Na saboh teuk kude buta, nyan ditaboh ubat han puléh jih, karena buta na dipat ubat. Lheueh nyan cabok, nyan peunyakét jameun, peunyakét-peunyakét klasik. Lheueh nyan meunyoe bak punggong tumut. Tumut saboh-saboh punggong peuet neuk iduek. Lagèe seulungkée jeuet peuduek bu ya teuh. Dokto pat hana, i Lhokseumawe sidroe, di Banda sidroe, i Sigli sidroe. Putra tapajoh teungku ôn panjoe jih. Lawét nyoe babah panjoe tapajoh hai bajée lé. Uroe nyoe peunyakét luar biasa ka na. Nyang hana tateupeue beurokon ka na. Jinoe peunyakét bata barô lawét nyoe, corona. Nyan corona nyan cukôp jai ka maté ureueng hana meupat ubat lom. Nyan corona nyan geupeugah lé sidroe Said, Said Abu Bakar Al-Masyhur di Yaman. Geutuléh lam kitab gobnyan, seubahagian daripada donya, tanda donya ka toe kiamat, geutuléh lam kitab, seubahagian daripada donya ka toe kiamat, flu burung akan troh ukeue. Padahai geukarang kitab nyan jameun uroe jih, geutuléh ukeue, flu burung akan na. Lheueh nyan virus corona geutuléh ngon bahasa Arab. Man bahasa Arab jih kon corona, takheun kuruna. Awai geutuléh lé ulama awai. Nyan virus corona nyan seubahagian tanda-tanda donya ka toe ngon kiamat, hai mak. Maka, lé geutanyoe uroe nyoe meunyoe kon lam dayah aneuk hana can. Lam dayah aneuk tapeujak. Uroe nyoe lam gampông ka na game online. Man ureueng-ureueng inong hana geuteu'oh game online nyan. Pap, peue pap man? Pap M man. PUBG nyan. Nyan PUBG nyan, aneuk geutanyoe iduek bak wifi dari poh 10 malam sampoe poh 5. Mata itutot lagée mata bieng. Woe u rumoh nunggu. Nyoe bahaya that. Jinoe ka na lom game saboh teuk lewat ikheun. Teungoh-teungoh tameu'en lewat. Seumayang lewat. Puasa lewat. Teuka karab suboh baru teungeut. Lheueh nyan na lom game barô lewat nyoe uleue, uleue. Iputa-puta uleue, meuribée uleue. Hana peue talakée uleue, lam kubu deh na uleue. Bék yo nyoe. Nyoe game nyan ipeulalée geutanyoe. Pulom uroe nyoe narkoba, sabu-sabu. Nyoe cukup bahaya. Nyan sabu-sabu narkoba nyang uroe nyoe meurajalela ka bak aneuk geutanyoe. Nyang meuneupatéh lom, ladom kan daerah timu deh, inoe hana. Daerah timu, catok, cangkôi hana tapeuduek lé sampoe rumoh. Pakon icok lé awak sabu-sabu. Ho sicok tamé cangkôi, tapeuduek lam kama sampéng spring bed tapi. Ijak pancuri biet-biet, ipike nyoe cangkôi pusaka. Akhé buet gadôh cangkôi meutuwah nyan. Gas, tabong gas hana jipeuduek barang kapat, icok lé awak sabu-sabu. Iuri inong mak meuseut teungoh geupeudeh apui, thap geupeudeh hu, apui dok kalen, geupike ka abéh gas, bang geujeuet ka hana lé, ka ipuplueng tabong lé aneuk. Ijak bloe teungku peue, sabu-sabu. Uroe nyoe, meunyoe lé geutanyoe hanjeuet teuileumé agama, cukup bahaya uroe nyoe gob. Uroe nyoe meunoe bék lé, gampông nyoe na beuet? Ka teungeut agoe. Na beuet. Meuseu meunoe peugah bak droe. Cara rhah eungkôt. Ban taboh ié lam ayan, tarhah-rhah laju meunan tatunggeng ié. Dua taboh lom ié lam ayan. Tagawa-gawa dua gawa saho taleng lom. Sampoe putéh eungkôt. Nyoe tabagi keulompok cerdas cermat nyoe. Nyoe keulompok A, nyoe keulompok B. Kira-kira na suci mak? Na suci? Hana suci. Meunyoe na tabeuet jeuet jih. Nyoe keuh lakoe-lakoe aduen-aduen nyang neueu peurumoh i rumoh. Na geujak beuet, bèk gadôh pajoh èk leumo sabe rumoh. Ha, hana suci. Ijih beusuci, ilakoe hék geumita péng haleue, geubloe eungkôt haleue, óh troh rumoh ka hareuem. Lheueh hana tapeusuci tatagun, óh lheueh hana tatagun, óh lheueh tatagun hana tapeusuci, tapeugöt keu kuah, tapeuduek di ateueh meja makan, taboh lam bu, bu nyan najih cit. Tapajoh lam tuboh geutanyoe, tuboh-tuboh meunajih. Maka ileumèe agama nyoe beubeutôi. Ileumèe fikah, ileumèe tauhid, beujeuet. Karena gob bahaya that uroe nyoe. Meunyoe hana tapike lé lagèe nyan, maka reuloh generasi geutanyoe bak geutanyoe. Nyoe bahaya that. Bèk tapike tanyoe meunoe, tanyoe taduek inoe kiban hana. Bahaya. Bèk tapike, alah nyoe meudonya lagèe nyoe, nyoe wareue teuk ka maté, ka na aneuk manyak. Nyoe keuh singoh akan geutanyong lam kubu. Watèe troh lam kubu keudeh, geutanyong pakon hana kaseumayang. Beu-o ku ya Allah, biasa. Na gob-gob. Nyoe kon. Pam geupoh lam kubu, "Hei hai aneuk hana seumayang." Pam geupoh lam kubu, "Hei hai aneuk meu'en judi." Pam geupoh lam kubu, "Hei hai aneuk isok luweue geutat." Keupeue cit tamah aneuk? Nak le goe pam. Peue? Nak payah jih. Nyang keujeuet tadidik aneuk. Watèe manyak phon tadidik, lam kandongan phon ka tadidik, lheueh nyan watèe ka lahé tadidik. Hana payah ya amé bak po-po candu re. Tanyoe jameun hana po candu, man keu hai, peue hanjeuet ban teungku hai jeuet, teuma hana wajéb that. Ata lawét nyoe na si po candu daerah lôn inoe hom. Asai ka uroe Minggu ka peugah pengumuman, pengumuman kepada seluruh mak-mak nyang na aneuk 5 thon u yup dan 71 thon u ateueh neuba u meulasah. Karena na acara posyandu. Troh keudeh ibi lhok, itimang ya Allah. Harus ti unibi kan lhok. Nyan. Hai kon han jeuet, jeuet hana masalah. Bèk tapike meunyoe meusti po candu, hana Teungku. Ureueng jameun Teungku meuglang kinan geupajoh ék manok ka rayeuk gari. Na upeue. Bèk yo-yo di tanyoe jinoe. Meuaneuk ju beujai-jai hana masalah, meu-12 boh, dua lusen, hana upeue. Biasa mantong jih. Karena manok dum hana jaroe aki mantong, tapi ék ibi makanan keu peurumoh, keu aneuk ngon peurumoh. Hana upeue. Biasa mantong. Oh ka na aneuk tajak jok bak beuet. Ka hana tajak jok bak jiôh, tajak jok bak toe. Hana tayue jak sabe-sabe, jak sigoe-goe, ka hana tajak beuet kitab Arab, beuet kitab Jawa. Karena kitab Jawa nyan jeuet payah cit jih, meutuléh daripada, tabaca dara pade. Meutuléh kumbang, tabaca kambing. Meutuléh bank kerakyatan, tabaca bank rakitan. Nyan Teungku, hék that meunyoe basa Jawa. Lagèe lam kitab Tambih Jawa meutuléh berbiji sabèk. Nyan meunyoe hana tabeuet, hana teupeue berbiji sabèk nyan. Berbiji sabèk nyan priek-priek bajèe. Biasa ureueng inong nyan. Watèe meulinggai lakoe, "Ya Allah, ya Rabbi, pakon neucok lakoe lôn awai that, impai sampoe rumoh seutrok ka sithon hana jok-jok." Peue salah mata lé malaikat, malaikat maut. Tapeugah teuk lakoe lôn sabe-sabe geujak-jak, sehat keudeh, hana ka meulinggai, impai sampéng rumoh, limong uroe ka lumpuh, hana jak-jok. Ka beungéh teuh, tameuratoh uroe watèe meulinggai lakoe. Nyoe watèe lagèe nyoe, tho tanggong biaya, listrik lôn tôb, tanjo lôn bayeue, kredit lôn bayeue, gaya mangat-mangat lam kubu. Lam kubu mangat. Adoh ureueng inong siantok-antok ulèe bak tamèh. Cok ulèe antok bak tamèh, "Ya Allah, ya Rabbi, ka neucok lakoe lôn, ya Allah, keupeue lom ulèe nyoe, meunyoe ulèe jih hana lé." Hana jih ulèe lakoe keuh. Hanya. Nyan bahaya, geukheun lam kitab Jawa berbiji sabèk. Lé nyan na lom lam kitab, lam kitab lapan meutuléh lebu. Ilôn watèe phôn jameun lôn pike leubo lebu nyan. Rupanya lebu nyan debu rupanya. Bahasa Jawa. Keujeuet peureulèe. Lagèe kitab Masailal Muhtadin. Nan turi kitab Masailal? Nyoe payah beuet keulai kitab Masailal nyan. Kitab Masailal nyan nyang karang Baba Ar-Rumi. Baba Ar-Rumi nyan di Banda Aceh, kuburan, aneuk murid Syiah Kuala. Geukarang kitab Masailal. Watèe masa maju-maju, Millata Abraham di Aceh troh sidroe doktor, Doktor Ahmad nan. Doktor kon dokter, nyoe dokter ureueng jarôm-jarôm gob. Nyoe doktor, ureueng nyang jeuet saboh-saboh bidang geuboh nan doktor. Meunyoe dok asèe. Bèk takeusingkat nan gob, meunyoe dok takheun nyan asèe. Doktor. Ipeugah lé doktor nyan jak peugöt peunelitian di Aceh, pakon ureueng Aceh han geutamong Kristen. Dari masa Belanda, Jepang, cukôp kong Islam ureueng Aceh. Rupanya geuteumé bahwa ureueng Aceh geuapai kitab Masailal. Nyoe ka jeuet beuet lom kitab Masailal nyan. Karena peureulèe teungku kitab-kitab lagèe nyan. Bèk tanyoe meutabeuet hana. Pakon lôn peugah meunan? Karena teungku, uroe nyoe gob iruwah péng keunoe u Aceh tujuan beutatamong Kristen sajan awaknyan. Man hana yue tamong, tapi roh tatamong keudroe karena péng ka jai that, 15 juta sibuleuen. Tanyoe watèe taeu péng pijo mata teuh. Nyoe bahaya. Maka aneuk tajak jok bak dayah, droe teuh beuna tabeuet, dan keu gurèe dayah bèk takheun-kheun. Bèk tajak peugah pane na can gurèe dayah nyan. Geulantoe geupeugöt pabrik padé, gobnyan kôb jai ka seudeukah kon. Keu geutanyoe. Ilôn teuingat keu saboh ceurita. Syekh Qadir Jailani. Nan turi? Hana. Nan turi Syekh Qadir Jailani? Pak meureumpok. Gobnyan na geupeurunoe sidroe aneuk miet. Watèe geupeurunoe sidroe aneuk miet, watèe geupajoh makanan di gobnyan, geucok makanan siblah teuk geujok keu aneuk miet. Keu aneuk manyak geupeurunoe nyan. Manok geupajoh siblah, siblah teuk geujok keu aneuk manyak nyan. Na sidroe ureueng, i gobnyan geujak peuruhueng bintéh rumoh Syekh Qadir Jailani, geujak kalon peubuet Syekh Qadir Jailani. Geu-eu teuk bahwa buet Syekh Qadir Jailani, tumon bu gobnyan pajoh geujok keu aneuk manyak nyan. Geubeudôh ureueng nyan geuwoe teuk keudeh u rumoh geujak peugah bak ayah aneuk manyak nyan. Geujak peugah, hana can Syekh Qadir Jailani, pakon? Aneuk droen lagée mie nyang geubeurot. Incit gobnyan pajoh, geujok keu aneuk droen. Beungéh yah. Meugeujak teuk bak Syekh Kadir geupeugah, "Hai Syekh Kadir, toh aneuk lôn pulang, kon kujak peugét keu babu aneuk lôn inoe." Geubeudôh aneuk, geucok aneuk geupuwoe. Trok bak teungoh jalan, geutanyong bak aneuk, putra ka geupeurunoe lé Syekh Kadir. Ijaweueb lé aneuk cukôp carông. Watée nyan teulah geuh. Watée ka teulah gak peuriwang bak thot, gak kheun bak Syekh Kadir, "Syekh Kadir, neutueng keudeh aneuk lôn lom keu aneuk murit droen." Peue geujaweueb lé Syekh Kadir Jailani bak watée nyan? "Kon han lôn tueng lé, tapi pintoe iéleumé ka geutôb lé Allah keu aneuk droen." Nyoe bahaya that. Meunyoe geutanyoe beungéh teuh gurée aneuk, pintoe iéleumé geutôb keu lam dada aneuk. Peue lom tanyoe na peureunah tabeuet bak gobnyan? Bék tacaci-caci ulama, bék tacaci-caci teungku. Uroe nyoe teungku le that lahé ureuëng ka caci ulama. Nyoe sangat berbahaya apabila geutanyoe tawoe bak Allah. Jeuet ie lé nyoe. Kudang jua aneuk ruti bang. Aneuk peue karab teunoe. Makanya tanyoe teungku aneuk tajaga, sabab meunyoe ka sabu-sabu, ka sabu-sabu meuteue. Nyan ukeue payah taboh pak geuchik awak sabu-sabu. Camat ureuëng sabu-sabu. Gubunur sabu-sabu, ban saboh Aceh payah taboh sabu-sabu. Nyan meunyoe teukeudi ka taboh sabu-sabu, ikheun lé Rhoma Irama, lôn teuingat keu Rhoma Irama kheun. Payah takheun lagu saboh. He, boleh saja, boleh saja mencintai dunia, tapi ingat, het, het, het. Suatu saat kau akan meninggalkannya, tua ataupun muda, muda ataupun tua, kita kembali kepadanya jua. Tak geuchik-geuchik, tak geuchik-geuchik, tak, tak, tak geuchik-geuchik. Geuchik-geuchik beda tak. Sabu-sabu. Hai, nyoe meunoe keu seumangat aneuk miet mantong. Nyoe nunggu kon dak peugah. Maka dijaga aneuk nyang mantong cép-cép kana, nyang limong boh 500 ha. Nyan bèk dijaga. Nyoe teungku hai jaga, meugambe punggong dua dijaga aneuk tanyoe. Meudrat aneuk tanyoe paléh ladôm. Tayue jak u wie, jak u lampôh. Teungoh ibeuet gadôh seumajoh, watèe suboh, tayue tamong lam seumeujid, tayue tamong lam geureuboh aneuk tanyoe. Nyoe kon dak peugah-peugah ha. Hék that. Teungoh tapeurunoe sagoe droeneuh ka rot deh, teungku, teungku nyang pat ka iwiet puréh ilôn, plueng jinoe keudeh. Bèk ka iwiet puréh desya teuh. Teungoh droeneuh ka rot deh, teungku, teungku nyang pat ka ipriek Quran lôn. Bèk ipriek Quran desya, teungoh-teungoh tapeugah nyan ka sagoe rot deh, teungku, teungku nyang pat ka itoh ék. Tu nan aneuk nyoe ceregen maksud. Ceregen pakon ka toh ék. Itu meunoe teungku, pajoh mamplam lhèe boh watèe kujak meunoe. Daripada iteubiet rot babah, ka iteubiet rot punggong. Beudôh teungku jak arah ék aneuk geutanyoe. Makanya teungku nyang berbahagia, aneuk tajaga bèk tapeusalah teungku. Oh, geuseupot dua kata, biasa nyan aneuk muda. Jih memang talo lé aneuk muda, lagèe aneuk muda India, tu baru meunang. Meunyoe hana tapoh-poh teungku, nyoe hanjeuet ih. Meunyoe teukeudi hana geupoh teungku, neukheun teungku, pakon hana poh-poh aneuk lôn, cit hambo sigoe. Meunan jak bak teungku peugah. Jadi teungku pih ka geujeuet poh, bèk sampai keunong HAM. Hak asasi uroe nyoe. Aneuk bangai ju, klo ju. Nyoe. Daerah Pidie nyoe hana kupeugah gampông, sabab nyoe kode etik jurnalistik. Di Pidie teungku na aneuk manyak saboh meudrat paléh. Dumna paléh watèe sigohlom ibeuet nyan iduek göt, watèe ka neuk treun beuet itreun ju jih bagah-bagah iakoh silop ngon. Icok ikoh silop ngon, ikoh, ikoh silop ngon, putôh silop mandum. Geupeugah bèk koh-koh silop ngon desya teuh, hanjeuet jih buet droe ju pam geutampa sigoe. Iwoe peugah bak ayah bahwa teungku geutampa. Nyan watèe nyan teungku nyang berbahagia beungéh yah keu pimpinan dayah. Padahai hana patôt beubeungéh droe teuh pakon, kareuna geujak jok beuet, kadang-kadang péng lampu hana geulakèe, teukeudi geulakèe kon keu gobnyan, keu neugara. Peulom lampu lawét nyoe prabayar, bayar duluan. Nyoe hana bayeue ju takot tabeuet lam seupôt. Jameun panyöt seurongkeng kamoe beuet, watèe han ék beuet meucok bola ju ka hana beuet pre malam. Lawét nyoe hasé nyoe. Nyoe makanya aneuk beuna tajak jok bak dayah, nyoe neueu dayah gurèe kana. Nyoe alhamdulillah bak teumpat tanyoe kana dayah man lokasi ubeut, lôn peugah kuyue peuluwah bunoe. Tapeugah u likot, meunyoe geubi eunteuk u likot, tatipèk péng beu-beu sapo, tawakaf ju, kon keu gurèe, keu tanyoe uroe akhirat. Jok BBO sapo pakon nak luwah dayah, nak ramé aneuk miet. Bèk bak silop payah iduek tan balè. Tiga goe tajak tanyoe tajak beuet na bupu jih nyan hareuga teuh. Sabab hék that bak tapeutimang uroe nyoe. Meuseuti jak mita seudeukah. Kai keumira lagèe uroe nyan. Peugah hanjeuet mita-mita seudeukah lé. Karena badan dayah, badan mantong jawong dan. Tajak soh lam dayah, lam badan dayah. Maka geutanyoe uroe nyoe bantu dayah. Karena pakon tapeugah meunan? Karena geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Seuramoe Meukah, ureuëng paleng mulia di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Walaupun geutanyoe teungku na gob lom lagèe di Arab, di Arab ka ureuëng paleng mulia, Aceh teumasok cit pakon Seuramoe. Man Seuramoe ka mulia bacut. Hai Seuramoe Meukah. Ka hana brat na bacut, teuma teungku dajeuek ék tamong, hôi jak hai tamong. Laén na lom. Nyan teungku tapeusiap-siap droe, karena geupeugah dajeuek nyang hana itamong Meukah Madinah. Meunyoe u Aceh, laén na lom itamong meudua boh teuk. Nyan ka tapeusiap droe di tanyoe uroe nyoe. Karena nanggroe Aceh nanggroe teumpat aulia. Watèe tatelusuri nanggroe Aceh nyoe, le teumpat-teumpat keuramat, le kubu-kubu aulia, le darah-darah syuhada jinoe. Maka Aceh adalah ureuëng nyang peudong ahli sunnah wal jamaah asli. Makanya geupeugah lé Habib Rizieq. Nan turi Habib Rizieq. Nyoe hana ék deungoe Habib Rizieq, neupet ju gurèe. Habib Rizieq, gobnyan teungku keuturonan Nabi. Gobnyan geujak kuliah S1 di Meukah, di Fakultas King, kon Abdul Aziz, alai King Abdullah di Arab. Lheueh nyan S2 di Fakultas Kebangsaan Malaysia. Dudoe gobnyan ka geubela keubeunaran. Habib Rizieq geupeugah lé Syekh Hafid Ibnu Umar Al-Hafid, aulia kutub nyang na di Yaman uroe nyoe. Bak saboh malam geumeulumpoe ngon Rasulullah. Geutanyong lé Habib Umar, "Ya Rasulullah, soe neupreh?" "Lôn preh aneuk keumuen lôn, syedara lôn, cucoe lôn." Pat na ateueh trok. Ban troh teungku ka Habib Rizieq ngon guda putéh. Geujak geupeugah lé Rasulullah bak Habib Umar, "Wahai Habib Umar, itulah cucuku di Asia. Beliau merupakan singa Asia." Nyan neukalon laju bak internet na meutuléh dan jai that ka. Kon lé hawa. Nyan Habib Rizieq, sehingga geupeutimang FPI uroe nyoe. Ureuëng nyang tamong lam FPI dari Sabang, ka lôn tanyong-tanyong sampoe u Jawa, meunyoe ikhlaih geutamong nunggu ikhlaih geuh, nyoe raseuki mudah. Sabab pakon? Cucoe Nabi. Meunyoe Wahabi cukup nyan, cukup beungéh. Meunyoe Wahabi keu awak beureuté soe meuteugét turonan Nabi, FPI, nyan cukup brat beungéh. Pakon? Kareuna awaknyan jipeugah yah Nabi, nek Nabi nyoe lam neuraka. Ilôn watée kudeungoe nyan, man sakét ulée bacut. Keupeue jak peugah mak Nabi, yah Nabi lam neuraka lé Wahabi? Nyang keujeuet, meunyoe teukeudi na Wahabi troh keunoe u Jeulikat, nyoe neugila-gila janggo tiga. Na upu nyan. Neucok nulét ju ngon parang. Bék payah kutreun lôn. Hék that. Leumoh aneuk muda deh nyan. Inoe ju hambo. Teuma ék jeuet teungku, hai Wahabi peue han jeuet. Nyoe kupeugah Wahabi lé, hana turi Wahabi. Wahabi nyan nan yah gobnyan Abdul Wahab. Abdul Wahab ulama ahli sunnah wal jamaah cit lagée ulama geutanyoe. Na aneuk geuh dua boh, saboh Sulaiman, saboh Muhammad. Sulaiman nyoe gét carông ureuëng, Muhammad nyoe nyang teudeuet-deuet. Muhammad nyoe teungiek-ngiek peurangkot reujah babah. Hai tueng geuarah geujak beuet u Hijot. Bak soe geubeuet di Hijot di nanggroe Irak? Bak Mister Hamper. Mister Hamper nyan orientalis Yahudi nyang nan geumeunyamar jeuet keu Syekh Majmuah. Syekh Majmuah nama asli gobnyan Mister Hamper. Orientalis Yahudi hai mak. Orientalis nyan hai mak meunyoe lam bahasa Aceh, awak kafé meurunoe Islam tujuan jipeuhanco Islam. Nyan geukheun orientalis. Thon 60, na saboh buku nyang geukarang lé Ismail Yakub. Ureuëng-ureuëng Arôn Lhokseumawe pernah jeuet keu rektor di fakultas di Jawa. Dalam buku gobnyan pernah geuceuritakan, orientalis geubagi lhée. Nyang peurtama, ipeuimeurunoe Islam, tujuan ihancurkan Islam. Nyang keudua, imeurunoe Islam, iteupeue Islam beutôi, tapi han itamong Islam. Nyang keulhée, imeurunoe Islam, iteupeue Islam beutôi, dudoe itamong Islam, tapi niet. Nyang le, lheueh iaphai Quran, dipeuhanco Islam. U Irak ikirém Mister Hempel, disideh di Myanmar jeuet keu Syekh Majmuah. U Aceh geukirém Snouck Hurgronje, sehingga troh u Aceh geuboh nan droe geuh Syekh Putéh Abdul Ghaffar. Geudong imum bak Masjid Baiturrahman, sidroe ulama, 30 juih hafai Quran. Nyang keujeuet bék hayeue that hafai Quran, hana hayeue hafai Quran, tauhid hana jeuet. Sifeuet 20 gohlom jeuet. Fikih wajéb gohlom jeuet. Tasawuf nyang wajéb gohlom jeuet, tahafai Quran laju. Iji beujeuet ata wajéb lheueh tu bahafai tu Quran hana masalah. Bék ka habéh tamat 30 juih hafai Quran, cara meusuci hana jeuet. Nyoe cukup bahaya. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Maka bak watée nyan, di Banda Aceh ka geuduek Snouck Hurgronje. Dudoe watée nyan hana geuteupeue lé Teungku Chik di Tiro bahwa nyan kafé. Soe sit peuteupeue? Teungku Cot Plieng Bayu, Teungku Abdul Jalil. Geuwoe dari Arab ngon kapai layeue geubeurangkat geujak peugah bak Teungku Chik di Tiro bahwa nyang dong imum nyan kon ureuëng Islam. Nyang keuinan barô lét. Ideh di Irak, Mister Hempel nyan meugeubeuet lah sidroe ureuëng nyang namanya gobnyan Muhammad. Nyan dari Muhammad nyan keuh lahé Wahabi-Wahabi, sehingga teusebar Wahabi nyan inoe di Indonesia, bahkan di Aceh uroe nyoe. Nyan beuhati-hati. Salah saboh itikeuet awaknyan, Allah bersemayam di atas aras. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersimpuh di atas aras. Lam bahasa Aceh jih, Allah geumeujuntai di ateueh aras. Nyang jeuet keu peutanyaan, sigohlom geupeugét aras, Allah Taala pat geujeuet ulée garéng? Sigohlom geupeugét aras, ipeugah Allah Taala geuduek ateueh aras. Sigohlom geupeugét aras, bak keudée kupi teuh geuduek Allah Taala. Nyoe teungku nyang berbahagia, etikeuet salah. Bék tapeugah Allah Taala geuduek ateueh aras sama dengan Allah Taala ka meuteumpat, ka sama ngon geutanyoe. Padahai mukhalafatuhu lil hawadits. Nyoe adalah paham-paham sesat. Apabila troh keunoe u Jeuleukat, nyang kon geupeurunoe lé Walid, nyang hana geupeurunoe lé gurée tanyoe teungku phon, nyoe bék tatueng, tabeuet kitab lapan mantong, Siyarus Salikin, kitab-kitab nyan mantong, atau ureuëng awai peurunoe, cukup keuramat-keuramat ureuëng awai. Maka bék yo-yo teuh. Hebat that nek geutanyoe jameun. Lôn peugah saboh seujarah mantong, habéh seujarah nyoe tawoe ju. Peuleueh induek mantong. Nyoe seujarah nyoe kupeugah. Peh kutreun kupeugah seujarah nyoe. Seujarah nyoe hai mak, nyoe hana kuulang padub goe. Tiga goe kuulang. Nyoe seujarah nyoe mungken bak internet hana, dan mungken gohlom pernah neudeungoe. Ata lôn cok lam saboh kitab Jawoe, nyang nan peungarang kitab Jawoe nyan Syekh Abdul Manaf, ureuëng Sumatra, ureuëng Padang. Geutuléh ngon basa Jawoe kitab jih. Wafeuet gobnyan, meuninggai gobnyan thon 2006 baroesa. Geupeugah lam kitab Jawoe nyan, na sidroe ureuëng nan gobnyan Muhammad Ali. Muhammad Ali nyan lheueh geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong di Sumatra, geumeungandong ureuëng inong nyan. Di nanggroe nyan, nanggroe Sumatra nyan bak watée nyan, kon ureuëng Islam, awak Kristen. I sampéng rumoh na weue, lam weue nyan kon leumo ipeulara, bui. Walaupun tanyoe uroe talét bui, awak nyan ipeulara. Tanyoe asai ka uroe Rabu, uroe Minggu lét bui. Meunyoe lét bui na taseumayang göt, nyoe meunyoe hana taseumayang lét bui, beudôh bui lé tanyoe, meulasah awak nyan. Ituka ngon tanyoe. Lét bui teutap lét bui, seumayang bék tinggai. Bék gadôh talét awak nyan, keu awak nyan peue lét lôn, droe saban ngon lôn. Hai meunan ni, sabab pakon? Bui dua ngon ureueng lét, bui dua ngon asèe, lhèe ngon ureueng lét sama saja. Artinya peue? Saban-saban meunajih, karena likot asèe tajak. Nyan cara pun, cara meusuci kiban. Nyan harus beuet. Bèk lét-lét mantong likot awaknyan. Bèk teuka saban lhèe teuh. Hai lhèe bui asèe, lhèe ngon ureueng lét saban saja. Saban meunajih. Maka meurunoe cara meusuci kiban. Maka bak watèe nyan jipeulara bui lé awaknyan. Watèe geumeungandong lé peurumoh Muhammad Ali nyoe, ubena bui-bui maté, bui lam bue, lam kandang awaknyan gem mandum. Cok ki u langèt mandum. Ipeugah lé raja, "Pakon maté bui geutanyoe?" Ipeugah teuk lé ahli nujum inan, lé dukon inan, "Maté bui kareuna na sidroe ureueng inong teungoh geumeungandong." Ipeugah lé raja, "Meunyoe geuteungoh geumeungandong, ci jak mita ureueng inong nyan, poh ureueng inong nyan." Geudeungoe lé Teungku Muhammad Ali nyoe bahwa jak seutôt peurumoh gobnyan ineuk poh, geucok peurumoh geubeurangkat u Singkil. Troh u Singkil, inan geuduek, tinggai lahé aneuk, geuboh deuk nan Abdul Rauf As-Singkili. Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf lheueh geubeuet bak ayah geuh, dudoe geubeurangkat u Madinah. Geujak beuet bak sidroe ulama besar, Syekh Ahmad Kusyashi. Syekh Ahmad Kusyashi mufti di nanggroe Madinah dan gobnyan ahli tarekat Syattariyah. Tarekat Syattariyah nyan uroe nyoe na di Tanoh Abée, dudoe bak Abu Awé Geutah, dudoe lawét nyoe di Kuta Krueng bak Abu Kuta. Ka, keumbali keupada pokok masalah. Watée sigohlom troh u Madinah, Abdul Rauf As-Singkili geubeuet bak 15 droe ulama di nanggroe Irak. Watée geubeuet-beuet inan ka malém, beudôh beurangkat u Madinah. Troh u Madinah, geujak bak Ahmad Kusyashi, geupeugah geulakée beuet. Peue geuyue lé Ahmad Kusyashi bak watée nyan? Geuyue mé gobnyan u Masjid Nabawi. Bak watée jameun gohlom na moto, gohlom na itangen, gohlom na honda, geupeuék kok. Watée beungoh geucok gurée, geupeuék ateueh kok, geuba bak Masjid Nabawi untuk seumeubeuet. Lheueh geupeutreun gurée bak binéh pintoe Masjid Nabawi, geuwoe u rumoh. Peue geujak éh kon, geucok unta, geujak peurabé unta. Padum treb? 7 thon. Nyan ban treb. Tapi hana geukheun sapeue, hana geupeugah, meunyoe lagée nyoe tajak beuet di gampông dum beuet lagée nyoe. Modern peulara unta. Ideh Aceh dum leumo. Hana geukheun meunan. Bak saboh uroe, watée geujak intat gurée geuh bak Masjid Madinah, watée geupeutreun gurée geukheun lé Ahmad Kusyashi, "Wahai Abdul Rauf, ci kakalon u langét sigoe." Ban dikalon geukalon u langét deuh Lauh Mahfuz. Geukalon bak bumoe deuh lapéh keutujoh. Nyoe kon beurita lôn karang-karang ata lam kitab Jawoe, na kitab bak lôn. Meutuhan patéh na kitab. Ka tapeugah-peugah. Watée nyan geukheun lé Ahmad Kusyashi, "Aneuk, gata ka geubuka makrifah lé Allah Taala." Geucok kitab, geujok, geubaca kitab lagée ie, hana payah meurunoe. Dudoe geupeugah, "Hai aneuk, meunyoe lagée nyoe aneuk meutuwah, ka jeuet tawoe u Aceh tajak seubarkan agama. Teuma sigohlom tawoe u Aceh lôn neuk tanyong bak gata aneuk, peue boh nyang paleng mangat di Aceh?" Geujaweueb lé Abdul Rauf, "Boh paleng mangat di daerah kamoe ideh boh drien." "Oh, ci taba siat keunoe, hawa keunoe kalon boh drien nyan." Geubeudôh Abdul Rauf geujak geuwoe keunoe u Aceh ngon kapai layeue. Meunurot haba Abu Kuta, watée phon gobnyan jak u haji jameun ngon kapai meusen, dari Aceh meunuju u Arab 3 buleuen lam ie ngon kapai meusen. Bayangkan jameun ngon layeue, ngon kapai layar. Watée troh u Singkil, geukalon bak drien hana boh. Pakon hana boh? Memang hana musém boh. Sampoe geujak seutôt troh u Aceh Selatan hana meuteumé boh drien. Dudoe na sibak bak drien, nyang bak drien nyan na boh saboh. Geupreh boh nyan, ban rhot boh drien geucok geuba u Arab. Troh keudeh u Madinah geupeuleumah bak Ahmad Kusyashi. Watée geupajoh lé Syekh Ahmad Kusyashi geukheun, "Memang beutôi, boh paleng mangat di Aceh, boh drien. Sehingga Teungku nyang berbahagia, geukheun lé Abdul Rauf, "Gurée, meunyoe meunan lôn lakée idin lôn nak woe, teuma sigohlom lôn woe, Gurée, neubi idin lôn jak u Arab keudeh sigoe, lôn jak u Meukah, jak peubuet haji." Geukheun lé Ahmad Qusyaisy, "Hai Abdul Rauf, hai, bék ilée tawoe u Aceh, bék tajak u Arab, tajak u Meukah bék ilée, ho cit tajak kaluet lam sungai, bak Sungai Nil." Geubeudôh Abdul Rauf geujak u Mesir. Bak Sungai Nil, bak ujong Sungai Nil na saboh guha. Nyan lam guha nyan geukaluet sithon. Rupanya nanggroe Mesir bak watée nyan hana ujeuen. Khueng, Teungku. Padé jeuet bot lagée daerah geutanyoe inoe. Nyan bak watée nyan, ié Sungai Nil ka lham, ka do, ka do, ka deuek deh. Bak kayée maté, binatang-binatang maté. Bak watée nyan, Raja Mesir geumeulumpoe. Peue geumeulumpoe? Nyoe payah lakée doá bak ureuëng, bak aneuëk muda nyang na lam guha Sungai Nil. Preuek jaga. Bak watée nyan geu-utuskan ulée balang, geuyue jak lam guha Sungai Nil, geuyue jak tueng aneuëk muda bunoe untuk geuyue jak meudoá. Watée geubi saleuem lé ulée balang hana geujaweueb lé Abdul Rauf. Watée hana geujaweueb, geuwoe lom ulée balang. Geupeugah bak raja, "Raja, ka lheueh kamoe bi saleuem, tapi hana soe jaweueb." Dudoe ubena ulama duek pakat. Geuduek pakat ubena ulama nyoe kiban cara nanggroe geutanyoe hana ujeuen. Nyoe meunyoe treb lagée nyoe maté mandum hana ié. Seuôt ulama tuha lam kawan, "Kon meunan. Jinoe bék tacok ilée aneuëk muda nyan bah meunan keudeh. Tanyoe mantong tatobat keu Allah. Itanyoe uroe nyoe bék lé tamaksiet keu Allah, nak geupeutron ujeuen lé Allah." Ubena ulama muda seutuju peundapat ulama tuha nyan. Watée ka lheueh taubat mandum, jak rata lorong jak kheun "Wa qul ja'al haqqu", jak kheun takbir, jak kheun tahlil rata sagoe. Akhé jih troklah bak babah guha bunoe. Watée troh bak babah guha, bak watée nyan hai mak geudeungoe lé Abdul Rauf dalam guha. Watée geudeungoe geuteubiet. Watée geuteubiet hana geudong inan, langsong u keurajeuen geujak. Ubena ureuëng hireuen geuh, hana soe peugah tapi geujak aju u keurajeuen. Troh keudeh geutanyong bak raja, "Peue peureulée lôn, Raja?" Geupeugah lé raja, "Wahai aneuëk muda hai, nanggroe Mesir hana ujeuen. Kamoe lakée doá bak droeneuh, apabila rhot ujeuen, nyoe méuh dan dinar, pirak dan dinar akan kamoe sumbangkan keu droeneuh." Bak watée nyan Abdul Rauf geuyue teubiet bak lapangan untuk seumbahyang mita ujeuen. Óh ban geuleueng musalla lé Abdul Rauf Asingkili di ateueh padang, awan itam ipeuék. Watée geuteukeubie lé Abdul Rauf, rhot ujeuen, ubena ureuëng nanggroe Mesir geuplueng yo kareuna sithon hana ujeuen. Abdul Rauf teutab geuseumayang. Abéh ujeuen, beudôh ureuëng teungku teubiet lom dari rumoh, dari masjid jak kalon Abdul Rauf kiban ka kondisi awaknyan saban lam ujeuen. Rupanya, jangankan musalla, siôn bulée hana keunong ujeuen. Hireuen ureuëng-ureuëng nanggroe Mesir bak watée nyan. Geutanyong lé ureuëng nanggroe Mesir, "Wahai aneuëk muda hai, pat gata seubeuna jih, pane ureuëng?" "Lôn kon ureuëng Madinah, lôn ureuëng Sumatra, daerah Aceh Singkil." Bak watée nyan geujok méuh, geujok pirak kareuna janji raja. Tapi Abdul Rauf geuteurimong, lheueh geuteurimong geujok pulang, geupeugah, "Nyoe seudeukah lôn, lôn jok keu droen, kareuna lôn reuncana lôn nak woe u nanggroe. Nyoe méuh nyoe neujok keu pakir miskin, keu janda-janda, keu ureuëng-ureuëng reuncana jak u haji." Nyan bak watée nyan geubeudôh geuwoe lah keudeh u Madinah. Geutanyong lé Ahmad Qusyaisy peue keujadian dalam kaluet, geupeugah teuk. Watée ka geupeugah-geupeugah nyan, "Oh, gata ka jeuet tawoe u Aceh, tajak seubarkan agama." Geupeugah lé Ahmad Qusyaisy, "Wahai Abdul Rauf, watée troh u Aceh singoh, akan troh lhée droe ureuëng dari Minangkabau. Sidroe ureuëng Raya Panyang, Nyan ureuëng nyan akan ilakée jak u Arab. Watée ilakée idin jak u Arab, bék kabi jak. Watée ipatéh haba gata, taangkat jih jeuet keu mufti di Minangkabau. Bak watée nyan hai mak, beudôh Abdul Rauf woe keunoe u Aceh geupeudong dayah di Singkil. Watée geupeudong dayah di Singkil, ureuëng Singkil hana jak beuet, sabab jih ureuëng sampéng dayah meudrat. Meudrat paléh ureuëng sampéng dayah. Han beudeh droe, ilôn daerah Pidie deh. Jalan tapeuluah taneuk peugöt dayah, jangankan iwakaf, tabloe han ibi. Harôh jak payah po tajak dayah. Nyoe wah. Geutanyoe lagée geutanyoe meuteumé meunoe, rumoh geucop ôn, tapi rumoh tireh. Ié rumoh, tapi rumoh hana gleh. Keunan meunan. Teukat igoe peuet krek, tapi ék igoe jeuet cét bintéh. Lheueh nyan rumoh rot binéh dayah rata sagoe ureuëng beuet, tapi akai ureuëng meudrat paléh. Na di meunan. Lam lakée daerah geutanyoe hana. Nyan Teungku nyang berbahagia, hai tamong Islam awak Singkil. Awak laén jak keunan. Dudoe troh rupanya awak Minangkabau nyan lhée droe. Sidroe lakée jak u Arab han geubi idin, hana geutem jak. Nyan kheueh geuangkat keu mufti di Minangkabau. Dudoe Abdul Rauf geuangkat lé Raja Aceh, bak watée nyan Aceh saboh nanggroe nyang raja jih Iskandar Muda. Aceh nyoe ka na péng dinar ngon dirham. Aceh ka na beundera. Aceh ka na bot droe, ka na kapai peurang droe watée nyan. Ka hayeue Aceh, teumasok limong boh nanggroe superpower Aceh dalam. Bak watée nyan Teungku nyang berbahagia, geubohlah Abdul Rauf jeuet keu mufti nanggroe Aceh. Tapi pat geuduek di Singkil. Dudoe watée han geuduek lé Singkil geuwoe keunoe u Kutaraja. Nan nanggroe, nanggroe Aceh Darussalam. Nan meuligoe raja Darud Dunia. Nan masjid keuluwarga raja Baiturrahim. Nan masjid keubangsaan ureuëng Aceh, rakyat Aceh, Baiturrahman. Nyoe na phai. Neupeurunoe bak aneuëk neuh, seujarah Aceh nyang bék gadoh. Nan meuligoe raja Darud Dunia. Nan masjid keuluwarga raja Baiturrahim. Nan masjid keubangsaan rakyat Aceh Baiturrahman. Uroe nyoe nyang na tinggai masjid Baiturrahman sagai, laén ka abéh gadoh. Jadi neupeugah bak aneuëk hayeue nék geutanyoe jameun. Dudoe geuundang geujak keunoe u Kutaraja. Seunang até Iskandar Muda pakon? Kareuna mufti Aceh ka iwoe u keurajeuen. Geuneuk peugöt rumoh lam keurajeuen. Geupeugah lé Abdul Rauf, "Lôn bék neupeugöt rumoh inan, kareuna lôn le murit ku, le jamé ku, han mungken itamong lam keurajeuen. Neupeugöt beujiôh mantong ngon keurajeuen Toto ngon Kuala keudeh." Geupeugötlah saboh dayah di Kuala, maka geuboh teuk nan Syiah Kuala. Para hadirin yang berbahagia, ideungoe lé ulama-ulama Gujarat, ulama Hindia lagée Nurdin Ar-Raniri, geudeungoe lé ulama-ulama laén jak beuet u Aceh watée nyan. Sehingga lahé teuk ulama-ulama terbesar di Aceh, termasuk nyang peungarang Sabilal Muhtadin. Nyan aneuëk murit Abdul Rauf As-Singkili. Maka geutanyoe bék taboh-boh droe uroe nyoe. Nék geutanyoe, indatu geutanyoe ureuëng hayeue, ureuëng meudarah ulama dan syuhada. Teuma tidak bisa dipungkiri. Geupeugah lam saboh syair, saboh teuk mantong tapeugah syair. Na sidroe ulama jameun geukheun lam saboh syair, "Akhé teuma nanggroe Aceh, ramé nyang wéh dalam rimba, sikrek runong dua tungkéh, nanggroe Aceh dua kuasa. Saboh kawôm iman jilaéh, jipeubinéh buet agama. Inong agam saban kuéh, deungki kuéh keu agama. Aman siat na lom daleh, nanggroe Aceh teuka bala. Na aman siat na lom daleh leubeh-leubeh daripada nyang ka." Nyoe syair Abu Cung di Banda Aceh 200 thon nyang ka lewat. Teuma meunarik tapeugah malam nyoe karena terjadi. Akhé teuma nanggroe Aceh, ramé nyang wéh dalam rimba, DI, DOM, darurat militer, sampoe uroe nyoe hana meupat kubu ureuëng dum. Aman siat na lom daleh. Akhé teuma nanggroe Aceh ramé nyang wéh dalam rimba. Sikrek runong dua tungkéh, nanggroe Aceh dua kuasa. Artinya, Aceh berkuasa di Aceh na UUPA-nya, tapi Aceh masih dalam bingkai NKRI terjadi. Saboh kawöm iman jilaéh jipeubinéh buet agama. Uroe nyoe na keulompok-keulompok nyang jipeugah bahwa nék geutanyoe sesat, na jipeugah nék Nabi, yah Nabi lam nuraka. Nyoe kawöm-kawöm meunan Teungku, uroe nyoe teungoh jipeuhanco Islam. Ci neukalon laju bak YouTube, ha? Keunan bak YouTuber, ha? Ataupun bak Google, ha? Bak Google. Neukalon neutuléh laju inan Abon Kunyéng. Ata geupeuék lé Teungku Habibi Wali. Geupeugah lé Abon Kunyéng nyan, Abuya Mudawali ulama sesat. Abuya Mudawali ulama syaitan. Abuya Mudawali ulama teumeureuka ngon gurée. Pakon? Geuyue jak beuet u Arab, geujak cok tarekat Naqsyabandi u Batok beusurat bak Abuya Gamfar. Nyoe tutoe-tutoe ureuëng Aceh keu ulama Aceh. Padahai aneuëk murit Abuya Mudawali, Abu Tanoh Mirah, Abu Aziz Samalanga, Abu Tu di Blang Blahdeh, tapi na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang jeuet peugah bahwa Abuya Mudawali ulama sesat. Nyoe lawan geutanyoe. Nyoe payah tabendung aneuëk geutanyoe uroe nyoe. Hase ngon tajak jak sikula. Ka tapike droe maka tamat sikula ka hayeue that, han Teungku, maté teungoh hana soe baca doa, meupatéh lom. Oh Teungku, taharab bak ureuëng Samadiyah lawét nyoe, hana peue taharab ureuëng Samadiyah lawét nyoe. Meuteuna ureuëng 50 Samadiyah, 30 tan rakyat. Nyoe, 20 hana beutôi baca Fatihah, limong droe hana beutôi baca Kulhu, lam calit walam culat, peue nyan. Nyoe Teungku ka na peugah. Ladôm teungoh Samadiyah, teungoh tarek-tarek tika. Nyan tika-tika lagée nyoe Teungku, watée Samadiyah geutarek tika. Lheueh Samadiyah, reuhung tika gob. Ladôm teungoh-teungoh Samadiyah, teungoh poh jamok. Pak lé geupoh jamok. Hai meunyoe poh saboh dua, hom nyoe kon meutamon jamok. Watée tagulong tika cukôp jai jamok, soe poh meunyoe kon ureuëng Samadiyah. Ladôm teungoh-teungoh Samadiyah teungoh kalon cicak magam. Ho nyang iplueng cicak kalon. Ladôm teungoh-teungoh Samadiyah teungoh cungke ceumeukam. Cungke lé geucôm lé. Acara com ceumeukam pih lanjut laju, Samadiyah pih lanjut laju, pat haram. Oh, Teungku na, Teungku Imum di gampông. Teungku Imum kadang cirét. Hai Teungku Imum ka sidroe kadang halangan. Na sidroe ureuëng lam gampông geutanyoe, ija baték raya panyang ureuëng. Keupiah, keupiah mirah, keupiah kuya ali. Lam keupiah woe pineung ruek dum. Teungku cit gobnyan hantom geujak hai, dua lapuih hana geujak beuet Teungku cit. Peugah teuk Teungku meudoa keu mak lôn ngon kanuwa bak Allah gét. Teungku Imum tan awak beuet han paih that geumeurunoe pat bilong. Peugah teuk meudoa, geumeudoa teuk, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Dong geutamah lom, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ipike lé ureuëng gampông nyoe fadilah buleuen Ramadhan, dah soe amin ju keudeh. Amin. Deungon meupulitek bacut awaknyan, carông bidang nyan, geungom-ngom. Allah, afala ta'qilun. Nyan afala ta'qilun, watée teuboh makna, peue hana utak awak kah? Innaka lamajnun. Nyan innaka lamajnun, peue awak kah pungo mandum. Dudoe ka reutan laju hana geupeukeun lé Allah, Allah, Allahumma hdini fi man hadait. Icukeh ngon sampéng, sang teungku keuneuk tuboh keuneuk baca. Ka baca aju amin, kukheun bak ka maté ngon amin itu. Dudoe meutamah laju Allah, Allah hana geupeukeun lé ka reutan geuh Allah, Allah, Allahumma laka sumtu, ka buka puasa. Nyang inoe jileukat beureulée ideh dalam medan-medan Aceh dah cok. Maka beutajak beuet. Pajan barô peureulée keu teungku nan tujan mak? Ka teungoh na gawa. Na peureulée teungku nan tujan, óh watée neuk meukawen, nyan barô jak bak teungku. Nyan jak keudeh daerah kamoe, keudeh Kuta Krueng, teungku kamoe abu nyoe neuk meunikah, gét kheun peue masalah teuma. Nyang keuh abu dara barô nyoe empat sampéng gét. Ha, dua uroe teuk droeneuh ka jeuet keu ayah gob, ka jeuet keu lakoe gob, nyoe bu, ha, na tajak beuet. Ha, peue tamat tabeuet, na tamat kitab Mahli, kitab Ianah. Hana bu peue tamat, Iqra 6. Iqra 6 tamat. Man sikula, sikula na tamat SMP, na tamat SMA, hana bu, ban peue tamat cit, SD glah 3 ya. SD glah 3 hana tamat. Geutanyoe bak peurumoh, mai tanyoe uroe teuk ka jeuet keu mak, ka jeuet mak gob, ka jeuet keu peurumoh gob. Kitab-kitab peue ka jeuet, na pernah tajak u Jeuleukat, tajak beuet bak Waled. Hana, i gampông, peue Iqra, Iqra 3 ya. Tapeusapat dua baru ikureueng Iqra. 10 hana trok lom. Man sikula, sikula tamat SMA 5, SMA 6, SMA 7, peue SMA. Hana SD sinan gampông, man glah 3, tapeusapat dua baru tamat SD. Baru glah 6. Geutanyoe baroe teuk ka jeuet keu ayah gob. Cit istighfar lé sigoe teuk. Astagfirullah lana. Keupeue astagfirullahalana? Astagfirullahalazim juga biasa. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Babeh, babeh. Astagfirullahalazim min kulli. Keupeue sama dia? Tanyoe bak ureueng inong, tanyoe uroe teuk ka jeuet keu peurumoh gob, doa-doa manoe ka jeuet. Insya Allah. Ha, jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Nyoe Teungku, maka peureulée that, kon tajak peugah. Peureulée beuet, nak tatuoh kiban, bék meuhan tatuoh, bék sampoe watée ka peureulée barô lé geutanyoe. Meunan cit ureueng-ureueng agam watée keuneuk meulahirkan aneuëk beutatuoh azan. Bék raya that azan geulinyueng aneuëk meuninggai keulayi. Bék enteuk bak lahé aneuëk kheun nyoe ka jeuet azan keulayi, nyoe ka lahé aneuëk, payah roh lôn azan. Peue cit teuma? Bantu keunoe, Allah, maté aneuëk keulai. Dan azan jih beugöt dan beubeutôi, bék enteuk, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyan keumah lagée azan. Yah tuan teuh geuplueng, malée ngon Teungku Imum. Beugöt Teungku. Lheueh nyan lom geutanyoe watée ka lheueh tameukeuluwarga, nyoe lé geutanyoe ureuëng agam beujeuet tajaga kiban ureuëng inong geutanyoe. Sabab hék that-that Teungku, ulôn meunyoe ban keuneuk meulahirkan, watée keuneuk meulahirkan meunyoe jameun lawét nyoe ka na operasi, jameun hana operasi nyan. Jameun ka keu preh. 3 minggu hana lahé, ka keu 3 minggu preh. Lawét nyoe ka na operasi plah. Man lé pagoe padum goe plah nyan han tudum lom. Meunyoe beureukat lhée goe, rot wie sigoe, rot uneuen sigoe, rot yup sigoe. Meunyoe lahé inong mandum peureulée agam, ka keu plah rot likot lagée engkau masen. Hai nyoe. Hana cara Teungku. Meunyoe jameun uroe jéh Teungku, jameun hana operasi-operasi nyan. Hana lahé ka keuh inan meuninggai han. Nyoe, ya eu ureuëng sampoe rumoh, Nek Munah meuteue. Nek Munah, Nek Munah, peue na nijak u rumoh, pakon ma aneuk miet nyoe. Mata ka meumandang, igoe ka cikang, hana kudoh lé, cit jak u zat. Geujak Nek Munah geukheun cok ié keunoe. Nak kuramah breueh, keuneuk boh ié breueh. Ata ureuëng jameun Teungku, ubat ureuëng jameun ié breueh geurahot bak muka. Ilôn kujak kuteupue kareuna lôn ureuëng jameun. Ban geuboh bak muka ureuëng nyan, ureuëng hamil, teupet siat, dudoe tuha adoe ngon bak aduen. Geukheun lé Nek Munah nyoe hancan sagai, pakon ka abéh juruih ngon. Trok bak juruih kuyuek meulempar buah ka lheueh kusuet. Kiban cara teuma, jak cok Nek Cah lé. I Nek Cah tujoh boh gampông ngon gampông awaknyan. Jameun ka hana honda lom, ngon peue tajak? Ngon itangén. Hana jalan aspal lagée nyoe. Ngon peue cit tajak? Jalan batée-batée. Ka keu ngon itangén. Ceuat ceuiet, ék kroh-kroh, ceuat ceuiet, ék kroh-kroh, ceuat ceuiet, ék kroh-kroh. Watée ka bak lhok hana ceuat lé ka kroh-kroh, kroh-kroh ka bak lhok bah. Hai nyoe. Ban troh meusilah jinoe bak glé meulintiong nyan, bram reuntée. Man beurapa keu cukôp seupôt inan bak glé nyan? Bram reuntée, nyan ka tateumeunak sidroe inan. Itangén budok. Beureukoh antara reuntée, watée peureulée lagée nyoe ka reuntée. Teungoh tapeué-peué reuntée, roh ta-eu blah déh, ka jrat. Awai tanyoe di tangén dudoe, ka itangén dudoe nyoe rungu daplueng. Troh bak rumoh Nek Cah, rumoh Nek Cah beucukôp brok ka. Bak binéh blang rumoh taméh-taméh trieng ka tingét. Preh-preh rubah ateueh ka sayang angén lagée bunoe, rubah aju rumah hana angén. Geuthok-thok pintoe. Meuseuen nan abang nyan abang lah. Nyoe lakée meu'ah cok nan dah. Waalaikum. Waalaikumsalam. Soe nyang luwa? Lôn Nek. Hai ureueng inong kiban cit man. Lôn Nek soe? Sila Nek, lah doh dah malam-malam. Lah lôn iték. Hanya cok nan hana ureueng awai, ureueng awai. Han cok nan siat. Hana lé ureueng ka meuninggai. Nah, meunan. Apa buet keunoe malam-malam? Kon nyan nèk. Neujak siat u rumoh keudeh kareuna ma aneuk miet hana kutong lé. Pakon? Mata ka meumandang, gigoe ka ceukang, gaki ka teupat hana kutong lé. Mang hana meulahé-meulahérkan nyang hana kutong sagai. Beutôi lé Nèk Syah. Hai raseuki pandai peugöt. Nah, hana masalah haji nyan. Nah. Ka keuh beudôh Nèk Syah geukheun bak Abdul, bak Bang Lah. Bang Lah, kiban nyan? Kapreh lé siat beuh, lôn jak meukeumah, jak sôk bajèe. Hai kon maté keuh meuseujid sôk bajèe. Ata keumah maté jih. Geujak teuh teungku rumoh, rumoh jameun panyöt-panyöt pliek. Han geujeuet peuduek ikeue rumoh, bak teungoh rumoh, takot tutong rumoh, bak sagoe geupeuduek. Mari geuikat, ngon peue geuikat? Ngon bahan itangen, ngon karet bahan itangen, kareuna gohlom na enseng. Watèe geuneuk cok bajèe, koh lé, koh karet. Watèe geukoh karet, meuruwah pintoe, bajèe-bajèe ju meuruwah sigoe. La ilaha illallah, peue na seupôt baleue tatuson, ka meuruwah lom. Hai geupike geumat-mat laju bajèe meugeusôk teuk. Hék geusôk-sôk ka hana sapai. Meugak lôn teuk bak panyöt, la ilaha rot dalam sôk. Hai rot dalam pane sapai mah. Nyan geucok ija paték lé ureueng awai, geupalét bak ulèe geukheun bak Bang Lah. Nyak lah, ngon pat. Ka jeuet tajak. Nyoe ka jeuet tabeurangkat. Geuék cit itangen geukheun lé Nèk Syah. Dolah, peue na nèk? Bèk tajam-tajam dak phôn lôn sakét mati-mati. Hai sakét mati. Lawét nyoe ka asam kana, asam keueung dum, hana teupeue asam dum. Haba tanyoe batat, 'oh ipeugah lé dokto, hai mak bèk neupajoh boh meulieng. Bèk neupajoh keureupuk meulieng, ôn meulieng, kareuna droen asam urat. Tajaweueb bak yeuet. Bak-bak meulieng lagèe pajoh. Meunan jih ureueng agam droen reumati bèk neupajoh bulukat, bèk neupajoh puleut, geujaweueb leumang jeuet. Nyoe batat droe di nyoe. Geuék itangen lé Nèk Syah meuguéng di Bang Lah. Cing a cing iet, iet kroh kroh, cing a cing iet, iet kroh kroh, cing a cing iet, iet kroh kroh, kroh kroh kroh, prak reueng ié. Jalan hana gét peugöt. Geukheun lé Nèk Syah, "La ilaha illallah, pakon ka groe lam moh nyan lah." Kon, jalan tanggai peugöt. Geuék lah u rumoh lé Nèk Syah, rumoh-rumoh manyang, ka lawét nyoe, rumoh awai. Ék rumoh manyang geutanyong pat ureueng sakét na ateueh nèk. Ék teuk u ateueh bak geukalon lé Nèk Syah, oma nyoe badan seuuem. Geumat bak ulèe leupie, oma dolah, oh, peurumoh gata meujampu. Tanyong lé Bang Lah ngon peue meujampu ngon atom. Ka keuh hék geuurot-urot lé Nèk Syah hana lahé, pajan lahé beungoh. Ban ka lahé, geukheun lé Nèk Syah, "Dolah, dolah, sinyak ka lahé, agam, meuboh agam." Oma cukôp lagak dhoe, meunoe hai cukôp raya dhoe, su meusulah lagèe dhoe keubeue. Meunan jak keubai, hanjeuet keu aneuk miet jak peugah-peugah meunan, oma mata cukôp lagèe mata nèk, lagèe mata nyampok, hanjeuet kheun-kheun meunan. Ka keuh geukheun bak Bang Lah, "Nyak lah, oh, ka bèk ié hangat keunoe, bèk ié seuuem, jue aneuk miet." Peue na lom? Ata beuneung tapée. Tapi bèk tapée sarée na mangat. Cok beuneung tapée geumé. Cok seumanoe teungku. Geuseumanoe lé Nèk Syah geudipang, dipang, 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 boh cidit, boh cidit geumé rhun. Kareuna rumoh manyang teungku kon na guha, glue. Pak uyuek. Asèe ka barô gai preh. Jicok lé asèe jipeublueng. Hana ipajoh lé asèe, ikheun lé Nèk Syah, "Dolah, hana lé aneuk ka ipeublueng lé asèe." Beudôh Nèk Syah, beudôh Bang Lah lét asèe. Hana abéh ipajoh, ipeuduek bak binéh pageue. Geucok lé Bang Lah geumé bak Polindes suntik rabies anti anjing gila. Rayeuk teungku hana geujok beuet, ikula saja S1, maupun SD, SMP, SMA, S1, S teler keudeh geujok. Dudoe jeuet keu dewan meudrat paléh. Kiban tapeugah mantong asèe kab. Ka kon nyan tujuan peugah. Nyoe teungku, maka aneuk lé geutanyoe lam kandungan dan watèe rayeuk harus tadidik supaya nak na generasi ukeue. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, maka 'oh noe keuh mantong bèk panyang that tapeugah, kareuna jeuem pih ka teungoh 12, waktu Indonesia bahagian leutik. Ha, jadi 'oh noe keuh mantong, jinoe tabaca doa untuk keubeureukat acara geutanyoe. Ka jeuet ka? Jiôh lôn woe Kuta Krueng. Han, keudeh Kuta Krueng, ai peue peumain meunan tu? Kuta Krueng Pidie Jaya. Kana ipeugah pengumuman dari komentar meunoe kana, kaum muslimin dan muslimat nyang ka lheueh kawin, nyang gohlom sunat. Neujak bak dakwah eunteuk malam, nyang ka tuha, neuhueng ngon grek, meunan tolong pang. Kana, di Kuta Krueng ipeugah, maka tabaca doa nyoe. Yaya hanjeuet keunong doa ka jeuet awoe. Amin beurayeuk untuk beujeuet, karena amin nyan nyang na geujok keu umat Muhammad. Keu umat laén hana geujok, na sigoe geukheun Nabi Musa, "Ya Allah, neubi keu kamoe sigoe." Meumeudoa di Nabi Musa, geujaweueb amin Nabi Harun. Laén hana. Geujeuet beuleu neubaca amin, peulom nyang na lakoe droe nan amin nyang barô jeuet mutu. Dan woe rumoh neupeugah Abu na payah jak droe bak dakwah pakon watée akhé dakwah nan droe mandum geujaweueb amin mandum. Ka jinoe taleueng doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wal afiyatil ajsadi wa syifaiha, wa nawwir absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, neupeujeuet kheueh kubu ureuëng syiek kamoe jeuet keu keubon syeuruga, bék neupeujeuet kubu ureuëng syiek kamoe jeuet keu saboh lubang daripada lubang apui nuraka. Ya Allah, uroe akhirat watée neuhisab kamoe beuceupat dalam syeuruga, meunyoe bak titi bék kamoe lihat beulagée kilat seukecup mata. Ya Allah, neubi aneuëk kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, nyang item meudoa jeueb-jeueb watée item meulakée amphon desya ayah ngon ibunda. Ya Allah, neubi reuzeuki keu kamoe nyang halalan thayyibah. Ya Allah, neubi keu kamoe nyoe beuseulamat iman, ya Allah. Ya Allah, neupeurumpok kamoe deungon Rasulullah, ya Allah. Ya Allah, neupeurumpok kamoe deungon Rasul Droen, ya Allah. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wa ahlika a'da'aka a'da'ad din, wansuril muslimina fil mujahidina fi Suriya, wansuril mujahidina fi Rohingya, wansuril mujahidina fil Yaman. Allahumma ansur ikhwananal muslimina fil Yaman. Allahumma ansur ikhwananal muslimina fi Rohingya. Allahumma ansur ikhwananal muslimina fil Falastin. Allahumma alaika bi Amerika. Allahumma alaika bi Amerika. Allahumma alaika bi Amerika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.